Faatalofa atu lenei vaega o le afiafi i le suafa maualuga o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu le paia faatafafa o le tatou atunuu ua mafai ona maua mai lenei foi faasalalauga i po aso gafua taitasi pei ona mafai ona tuuina atu i luga i le tatou alaata i le Global Kingdom TV. Matou te faatalofa atu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o i ai ia lo tatou atunuu. Malo le soifua, malo le onosai, ia mapu mai e feau ma galuega. Au ifo e feagai ma malologa lenei po, ia a ua matou toe maua lenei avanoa i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua ina ua faapena ona foai mai le soifua ma le ola, tatou toe fetapaai ai i luga o feau galugalu pei ona faapena ona molimoli atu ai feau taumolimoli o le talalelei i luga o tatou alaata pei ona i ai lenei afiafi. Ia faapena ona momoli atu le loto faafetai, faamalo le onosai, faamalo foi le fai o le faiva. Latou foi sa latou tuu i le molipaga ma taputapuai maota ma laoa, ia, nai tatou tuaa ulusisina, sa latou valaau i le Atua mo se manuia, ia lea ua faaiu mai manuia lenei aso, ia mapu maia, faapena ona faaavanoa lenei afiafi i le agaga o le Atua, ia tatou mafuta lenei po e ala i le faasoa atu i le upu o le Atua. Faatalofa faapitoa foi i le susuga i le faatonu, susuga i le faifeau, ma le faletua i le ia Mike, ma le faletua faapea foi le alaata o le Global Kingdom TV, aemaise ia paaga masani o le tatou TV, ia faafeiloai atu totonu o le po ma latou o lo o lagolago mai, ia faamanuia atu le Atua lenei po, ia alofagia, ia i ai le agalelei. Malu ae le aao o le Atua i lou soifua ma lou ola, faapena nai maota ma laoa, ia a o taumolimoli atu le feau o lenei po, ia aua se faamalosiau e faamalamalamaina lava o le Malo aemaise o tau faalauiloa o le matautia o le Atua ma lona mana e tatou te i ai i lenei afiafi. Manatu o le o le o le lona po lona lima lenei o le tatou faasoa po o le tatou polokalame e ona auina atu i po aso gafua taitasi, ia talitonu ua faapena ona talatala sou manatu, ua faapena ona foi maua sou lagona e fesoasoani ai i le tatou siomaga nofo i le lalolagi, ia ua faapena ona faafaigofie nisi mea o lo o faapena ona faigata. Ia agalelei le Atua, le agaga o le Alii i lenei po, ia a ua faapena ona amata le tatou polokalame. Viia le Alii, toe faatalofa atu ma ofoofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua toe maua lenei avanoa tatou te mafuta ai i luga o peau galugalu o le ea e ala i lenei alaata, le Global Kingdom TV, ua mafai ai ona toe maua lenei avanoa le vaiaso lona lima lenei o le tatou polokalame o le Mana o le Atua. Faatalofa atu i auauna a le Atua ma o latou faletua, tino Keriso, o uo ma e masani, o tatou aiga i so o se tafa o le lalolagi, fea lava o e maua mai ai nei faasalalauga, ia, tatou faalulu aao ma faatalofa i le suafa manumalo o le Alii o Iesu Keriso. Malo le soifua maua, malo foi le lagi mama. Ia, ia le talitonuga ua mapu mai feau ma galuega o lenei aso, ia, faapena foi ona faagasolo i taotoga ma malologa o le po. Ia, avea lenei avanoa e faamalosiau ia te oe ma i tatou uma e ala i le upu a le Atua. Ia, a o tatou i ai le avanoa ma le, ma le, nei foi TV ma le auaunaga a le Susuga i le Alii Faifeau, ia o tatou i ai i lenei afiafi o aso gafua taitasi. Viia le Atua. Amen. Haleluia. Ia o le a tatou amata se tatalo. Le Atua e ona le galuega, matou faatoga atu i lenei afiafi e ala i le mana o lou Agaga. O le faamoemoe lea ma le faatuatuaga, e le mafaia e matou se mea pe a le i ai lau afio. Matou tatalo, faataga i matou lau faauuga lea gaioi mai lenei afiafi. Tatalo atu i lou mana lea e laveai ai le soifua o ou tagata, malu ae maota ma laoa o lo o faapena ona maua ai lenei faasalalauga maimoa mai ai latou. Tatalo i lau puipuiga, tatalo i lau tausiga, luga o galuega, nisi o lo o maua mai ai lenei faasalalauga, ia tatalo atu i lau afio, momoli ae lau afio le feau o lenei afiafi, luluina, faapena ona faamalamalamaina lenei po, sili le auga ma le faamoemoe loa. Ma ia matou loa atili le matautia o lou mana e mafaia ai mea uma, e mafai ai mea uma. Ia faamanuia mai lau Afioga i lenei po, matou amata lenei polokalame, amata i lou manuia, faaiu lou manuia. Faapena ona ufitia fale ma aiga i matou uma ma lenei leitio, lenei le TV lo matou Atua, faapea foi fale o i ai le faletua ma le fanau, i le mana lea o lou tatou sega e au agelu, tolauapi ae ma faapena ona leoleo ifo, a o matou auauna ma galulue. Ia iu mea uma lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, a ua tatou sila mai luga le tatou i ai pea le tatou autuga, le mana o le Atua e le suia lava, e le suia. Leaga o le faamoemoega o lenei polokalame, talanoa faamalamalamaina ma ia tatou tala, ia tatou lava so tatou iloa i galuega pogisa po o galuega ia o le pōliuli, ia lea e fai ma faalavelave, e fai ma faasoesa pea ia te i tatou tele o taimi. Ia ae tatou te pei la e i ai le taimi tatou te nofoai ai. Na ua ia te oe le malamalama mai le Atua i lana upu, ua ia te oe foi le upu o le Atua. Ia e faapena ona tatou, e i ai lava taimi pei tatou te le ano tele i ai i galuega ma mea ia, a lea e tele na aafia ai le tele o tagata mo le tatou siosiomaga e oo lava i tagata faaolaina. O le ala la lea e taumafai e molimoli ai le feau i le po lenei ma ia po ua tuanai atu, ia aua lava se tatou malamalamaaga, aua lo tatou iloa, leaga lea tatou te tilotilo mea uma ia, o mea uma ia i totonu o lo o talanoa ai, lea la tatou o e faamalamalama, o le loto leaga, o galuega ia o lo o faapena ona fai, o le muimui, e le gata i lea o le galuega o lo o faapena ona tupu ai le misa, fevaevaeaiga. E galuega nei o lea e talanoa ai pei ona autu i ai ia lenei afiafi e faasoa i ai le tatou talanoa, e le o tau tatou ma tagata. I le Efeso lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2, lea la tatou oo i ai e faapena ona talatala atu ai le mataupu i lenei afiafi, ina ia tatou tulitulimatai pea le auga ma le faamoemoe o le polokalame, ia tuli lava le mana o le Atua e faaleaoga ai galuega a le fili lea tatou te talanoa ai. Aua e leai se mana e mafai ona aveeseina, e leai se malosi o le lalolagi e mafai ona aveesea. Na o le pau lava lea o le mea na te mafaia, na o le mana o le Atua lea ia te oe, le tagata ua e talitonu, tagata faatuatua, tagata o lo o totonu o lotu, e faapena ona e talitonu o le Atua na e te serve ina ma e ave i ai lou faatuatuaga. O le mana lena lea e talanoa ai, e mafai e le mana lena ona faaleaogaina galuega nei o lo o fai ma faalavelave i totonu o siosiomaga lea tatou te i ai. Se i faitau mai le Efeso mataupu e 2 fuaiupu e 1 ma le 2 faamolemole. O outou foi lava o e na oti i amio leaga ma agasala, na outou savavali ai anamua, e tusa ma le tu a lenei lalolagi, e tusa ma le taitai o le aufaipule i le vanimonimo, o le agaga lea o lou matuagalue nei i e ua faalogogata. Ia, lea ua e maua maia pea lea ua tau tuutunutai, se i toe faitau le tele ifo faamolemole le. O outou foi lava o e na oti i amio leaga ma agasala, na outou savavali ai anamua, e tusa ma le tu a lenei lalolagi, e tusa ma le taitai o le aufaipule i le vanimonimo, o le agaga lea o lou matuagalue nei i e ua faalogogata. Lea ua e tau maua mai pe ua e tau puea maia le uiga o le o le tusi lea ma le faataotoga o le faamoemoe o le, o le, o le, o lenei po. O mea uma e pei ona ou fai atu, o lea sa tatou i ai, o, sa tatou i o le, le taimi lea, sa tatou kukū foi i o le tulaga lea, la e tu ai foi isi i le taimi nei. A o lea e talanoa le Afioga a le Atua i le afiafi lenei, o le agaga lea o lo o faapena ona, le talanoa faipuelua, o le agaga la lea lea e faafiufiu nei. O le agaga la lea lea e galue i tua o tagata, lea la e mafua ona tupu tele le mea lea. Lea le tupu tele mai lea, le tetee, le, le, le faitio, ma le muimui, ma le taufaaleaga, le misa, ma le taua. O ia, o, o galuega la nei o lea e tatou te naunau ai ia faamalamalama mea ia, ina ia sao ma tonu le vaavaai a tatou le aufaigaluega ma tagata faatuatua, ina ia tatou faatinoa tonu le galuega lea i luga o tagata ia, ma tatou focus agai o le mea la e galue mai ai, Leaga e le o le tagata, pei ona fai atu i le la vaiaso ma aso ua tuanai, e le o, e le o le tagata lou fili. Tatou te le o tau ma tagata. A o alii sili ma faipule o lo o fai ma faalavelave. A o le manaia la o le mea lea, o lea ua maua le, o le tali, ua uma ona aveese e Iesu le, le malosi sa ia latou. O le Malo atoa la lea, e le toe i ai se pule ia latou a sa ia te i latou, mai lava i lana taitai seia oo ae i lalo o lana, lana au, lana au, le aufaigaluega lea e i ai, sa ia latou le pule e faapena ona fasioti ai le tagata. O lea la ua ia te i tatou le pule na sa ia faalea, sa ia faatinoa ai mea lea, ina ua maliu Keriso, na ia aveeseina, ma ia faapena na, na aumaia, na ia aveese mai i le Malo lea, ia Satani ma lona Malo, lea la ua ia te oe le tagata faatuatua. I se taimi tatou talanoa i le mea lena, lea la e autu ai, o le mana la lea o le Atua lea e naunau e faailoa i le po, aso uma i tatou polokalame, ina ia iloa e tatou, amen, ua leaga e i ai lava le gagana fai mai ua malosi foi le tiapolo i lenei aso, ua malosi foi le galue mai o le agaga lea i lenei aso. Haleluia! O le tele o le tatou talanoa i mea nei ma tatou faapea atu e malosi, e tupu tele ai le fiafia ma le gaioi mai o le mea lea, ona o le leai o se tatou malamalamaga, leaga o tatou, o le upu e te tautala ai, o le upu e alu atu i totonu ia te oe, e faapena ona faaleaoga ai oe, pe faatumauina ai oe. E faatali i lau tala ae fai mai a o e leai se ma e leai se avanoa o le ma o le agaga la i totonu o lou fale. E leai se leai se avanoa o le alii la i totonu o lou o lau fanau. E leai se avanoa agaga leaga nei e faapena ona faalavelave i luma i sa. E faapena foi na latou ola i ma latou gaioi i le mea lena, aua latou te iloa e tautala atu le tagata le ilo e iloa lelei lava le agaga leaga ona o la e i ai le a, o la e i ai le le mana, le mana lea o le Atua tatou te talanoa ai. E te talanoa atu e iloa le tiapolo e i ai le mana la ia te oe e lau talanoa atu. E iloa lelei e le tiapolo lou talanoa atu. E malamalama lelei le tiapolo i le mea lea e te fai atu ai, ina ua faapena ona faalogo o lea e te tautala i le pule ma le mana. Ae le mafai ona tupu lena mea pe afai e faalogo le tiapolo, ia, malosi foi le fili ia, ua oso foi lau tiapolo se lenei afiafi se talu ai outou. Ah, ua oso foi lau tiapolo se talu ai outou. Amen. Ke iloa oe, o le tele o tatou tala e faataga ai le mea lea e sau i totonu, lea e talatalanoa ai le tala ia, lea e talanoa ai ia le tusi a Mareko 7:21 fai mai, o le mea e sau mai totonu o le mea na e leaga. Lea e sau mai totonu. E tau mau mai. O le mea lea e sau mai totonu. Lea la e fai mai ai le tala a Efeso latou ia mataupu e lua, a le fuaiupu e lua, o le agaga lea o lo o faapena ona matuā tetee ai tagata o lo o galue nei i tua o tagata. O lo o faia lana galuega, o lea e tu malosi, o la e faapena ona faasaga mai. Amen. O la e matuā gaioi i luga o tagata nei e faapena ona tetee mai, e oo lava i le au kerisiano, e oo lava ia latou o taua o tagata faapena ona faakerisianoina ma faatuatua, e faapena ona e tautala i tetee, tatou, tatou toe tilotilo i le mea, leaga pei ona ou fai atu i se taimi muamua o le tatou polokalame, o le agaga lava lea na ala ai ona tuli ese mai le alii lea mai le lalolagi, mai le lagi, mai le mea sa i ai, mea sa tuu e le Atua, leaga ua i ai ia te ia le agaga, le agaga o le tetee. Lea la ua faapena ona na brief po o manava i fafo e le, e le agaga, e Satani le, le, le mea lea i luga o lana aufaigaluega po o agaga leaga ia latou te galulue, omai loa la latou o faapena ona tutū mai ma galulue ia te oe. Lea e tupu ai ma atili ai ma malosi le gaioi mai o le mea lea, ae leai se malosi o le tiapolo leaga ua uma ona aveese e Iesu le pule ma le malosi sa ia latou. O lea ua tuu ia te i tatou le mea lea, o pau lava le mea tatou e fai o le faatonu i le Suafa o Iesu. A o lona faalavelave, leaga e tele le avanoa o tatou leaga lea e fai ma tatou toe tuu atu i i. E fai ma tatou tautala ai, e fai ma tatou fea mea e sau ai mea ia. Tala e tusi a Iakopo fai mai, fea sau ai mea ia? Fea sau ai taua ma misa? Fea sau ai? Sau mai totonu lea, fai mai ua tatou, ua tatou naunau atu, ua leai tali mai aisea, ua tatou saili ina ia faafeiloai le manaoga leaga lea i totonu. O ai le fatinoa le mea lea, tatou te talanoa ai, o lea e faatino mai e le agaga leaga le mea lea. O lea e faatino e le agaga leaga. O i la lea e taumafai e faamalamalama, faapena ona talatala atu ai le tatou mataupu i le aso. Momoli atu ai ia te oe i lou maota ma lou laoa, aemaise so o se vaega o lenei lalolagi o e maua mai ai le tatou polokalame i lenei po, ina ia faafaigofie ia te tatou. O fea e tupu mai ai le fasuaʻi tagata? O fea sau ai le misa? O fea sau ai fetauaiga la e fai? Fea sau ai feupuaiga la e fai? O fea sau ai le tusigalima la e fai? O fea sau ai le feusu, le, le, le mulilua ma le faitaaga la e fai? O fea sau ai le, ia le faamataitu ma, ma galuega leaga, drugs ma maluaga ma mea uma la e fai? E le o le tino, e le o le tagata la i totonu. E le o le tagata la i totonu. E le i fanau mai tagata ma se mea faapena, na aumai e le Atua le meaalofa i le lalolagi ia te oe ma au. E te sau, e te fanau mai ou fanau mai, lele ua fealuai i le lalolagi ua uma ona tuli le kio fai mai tala faaaliga, talofa i le lalolagi, o le a alu atu ai le faasoesa lea. Talofa i le lalolagi ma e o nonofo ai leaga lea ua alu atu i lalo ma lona ika tele. Lea la ua tua i le tagata leaga galuega e taumafai e Mea muamua lava, o le mea muamua lea tiapolo, e against i le Atua ma le Malo, e against i le Atua ma lana galuega, e against i le Atua ma lana upu. E tetee ai. Lea la ua sau e faasolosolo le mea lea, ina ia oo lava lana ia misiona na e talanoa, ae faafetai i le Atua, lea ua uma ona tusi e le Atua lana upu. E iga i le Ioane, 80, 90, tusi ai ma faamanatu ai, e leai lava se isi mea na sau ai le, le tagata lea. E leai se mea lelei. A lea foi faamatala i le Ioane 8, 44, o lo o faamatala ai le uiga o lea le tagata lea. Ae fai mai le tala muamua Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 8 ma le 9, la e talanoa fai mai, o le mea lava lea na faaalia mai le Alo o le Atua se i faaumatia ia galuega nei. Ia lea la ua uma, Kolose na e lua la e talanoa ai, na ua uma na faataunuu fai mai Iesu ua uma, ua ou tuueseina alii sili faipule vanimonimo, ua ou faaleaogaina i lona maliu lea, lea la e malosi ai lo tatou talitonuga lea i ai, e mafaia le mana lea, lea ua ia te oe ia te au, tatou te tautala i le suafa o Iesu Keriso, ou te faatonua oe. Faigofie, faigofie ia, e leai se faigata. Ae o lona faalavelave, tele ia o le taimi tatou te talanoa i le upu a le Atua, a o le, a o le isi vaega atoa o tatou, o tatou siosiomaga, e tatou te faaaogaina mea ia sau mai ia. Ia fai mai tala a le aposetolo o auupega o le tatou nei taua le faaletino. E faaleagaga o fea? O le upu a le Atua tatou te tali atu ai. Ae le mafaia e faale, e le mafaia la ona tupu le mea nei, pe afai tatou te tutū le upu ae faaaoga mai auupega o le tino. O mea a le tino, o mea a le lalolagi, ae talanoa le lalolagi nei, fai mai le tala muamua o le Ioane mataupu e 2 fuaiupu e 15, fai mai, aua ne i outou manao i le lalolagi. E le o le lalolagi lea tatou te nofo ai, a o lea e talanoa e refer agai ai Satani ma lona malo, leaga o mea uma la e sau i totonu o le, o le, o le malo lea, e na o mea valea, na o mea leaga, na o mea e le manuia, la e sau i totonu. Lea la e taoto ai le faamoemoe ina ia faapena ona tatala o tatou loto i le matautia o le Atua lea. A se a le agaga le Alii e faapena ona taumomoli ia te oe Lona finagalo lea, ina ia tatou matala tatou loto ma tatou vaavaai i le matautia o le Atua lea. Lea la e naunau ai, lea foi la e taumafai ai le polokalame lea, matou te le o nonofo atu i lenei afiafi e taumafai e faailoa se, se mana, e leai se malosi o le agaga leaga, ia te au ma lau molimau, ma lau tautinoga, o te, o le mea sa ou vaai i ai, o le mea sa ou tilotilo i ai, o le mea na ou fealuai ma ou faapena ona i ai lou lagona i lea taimi ona ou te le i talitonu. Ae vaaia foi le tautinoga a le aposetolo lea i le tusi a Timoteo, fai mai, O au le isi tagata sa ou saua le mea lea, a ou faia na mea uma, ou te le i malamalama. Ae ina ua ou loa le mea lea, lea la ua ou fai lou tautinoga, lea e tautino loa le, le, le tamaloa i le, i le 2 Timoteo. Mataupu e fa la e talanoa ina, fai mai lana faamatalaga, e, ua iu ia te au le tausigioga, ua ou tau le taua lelei. Ua iu ia te au. Le a le uiga o lea faamatalaga? Ina ua malamalama, e le i toe foi lava le tamaloa i le taimi ina ua iloa ai le Atua lea. Le ala i lenei afiafi, o lea tatou te talanoa loa i i, lea o le a tatou talatala la galuega nei, lea ala ai ona mafua ona tautala le Efeso mataupu e lua. Le Efeso mataupu e lua lea e i ai i le afiafi lenei, i le fuaiupu e lua, e lima, e lima vaega, e lima vaega o lo o i totonu i ina, i le fuaiupu lena, o lea e taumafai e talatala atu, ina ia tatou malamalama, momoli atu ai le mau o le tautinoga seia tatou tilotilo totoa i ai. O le Malo nei, e le so, e le faa, e le faapaole le tatou lotega i le Malo nei. E le tatou te le faatalale foi lo tatou tago i totonu e faapena ona laga le mea nei. Tatou te tago ma le mautinoa, ua e talitonu e i ai le mana ma le matautia o le Atua lea te, lea te alu ma oe. E te tautala foi la i le Malo lea la e alu e te tautala ma e tago e faale, faapena ona e amata ona e tago e laga i luga le mea lea, e te alu ma lou mautinoa, la e i ai le matautia o le Atua lea e puipuia oe. Puipui i lou aiga, puipui i lou ola, puipui i mea uma e te fealuai ai. E faapena ona e faalauiloa le matautia o le Atua lea e te alu ma oe. Amen. Fai mai tala Tavita le Atua pe a ou pese, Salamo fai mai pe a ou pese, pe a ou valaau, le Atua e leai se isi mea ou te alu ai, leaga ua ou iloa oe le Atua matautia, ou te fai ai mea uma. O lou mana lea na ou vaai ai, o lou matautia lea le Atua, e leai se mea e mafai ona onotia ai lou ola i le lalolagi lea ou te i ai. E faapena la lenei afiafi. Lea la e ala ai ona taumafai atu le talanoaga i lenei po, e matautia le Atua lea tatou te auauna i ai. Amen. Viia le Alii. O lea ua tau faamatala atu e le faifeau le le introduction po o le amataga o le tatou polokalame lona lima lenei. E pei lava ona tatou faaauau mai ai talu mai le amataga, o lo o i ai pea i luga o le tatou screen ma le ulutala o lenei polokalame o le mana o le Atua. Pei lava ona fai atu i se taimi ua fano, e le o se tau faamatalaina o ni o le malosi o le tiapolo po o ni mea na tutupu, ae o le tau faamanatu ma le faamatalaina o le matautia o le mana o le Atua. Pei foi la ona i ai le tau faamatalaina foi e ia e molimau i nisi o taimi o tatou polokalame, ona o le mea sa vaai ai ma sa i ai i o i le Malo lea, o lea ua ua agai ma suia ai e le Atua le soifua ma le ola e fai ma molimau, a o le mea atoa ua leva na taatia i le Afioga a le Atua. O lona uiga, o ia o le molimau i le mea sa vaai ai, a o le molimau sili le upu a le Atua ua leva na taatia ai, e tatau ai la ona tatou malamalama ma tatou iloa ma e silafia areas taitasi ma vaega taitasi o le galue mai ai galuega leaga a le alealii o le lalolagi, leaga o lea e pauu ai ia tatou i lea aso ma lea aso ma aso fai soo. Pei la ona faamatala e faifeau nei taimi, o le isi lava lea mea, tatou te lolotu ma tatou talitonu i le Atua, tatou te faalogo i le upu a le Atua i lea aso sa ma lea aso sa, i lea taeao ma lea afiafi, ua leai se taimi e te le faalogo ai, 24 itula 7 aso o le vaiaso. Ae a tutupu mea ia, e te tautala lava, e te tautala vaivai, e te tautala pei o le faamatalaga na ia le mafai, ua oso mai foi lou tiapolo i lenei aso. O lona uiga, ua e tatala le faitotoa, ua e faaavanoaina lou loto, e le na o se upu lea ua alu atu, e le na o se upu e fai ai, a ia tatou malamalama, o lea ua e tatala le faitotoa, ua matua aka la le tiapolo ua maua lona avanoa, o le a ka filisaunoa ai foi i lenei aso. O vaega laiti ia, e le o ni mea tetele, e le o ni mea lapopoa. Ae fai mai le tala Tusi Paia, o le mea e sau mai totonu e leaga. Amene. O lona uiga, e tatau ai ona tatou faaeteete i e tatou upu ma gagana e fai aso uma. Ia alu atu le upu e leitioa le Afioga a le Atua, ia alu atu le upu e atiae ai le loto o e faalogologo. Lona uiga, o afai o lea e faalogologo ai lau fanau, o le fesili, o ai la le faasino i ai lau tala lea e fai? Ua, ua oso mai foi le tiapolo ma foe. Lona uiga ua tuuai i tamaiti. Na e iloa lea, o lea e le o pau fua lau upu, e le o pau i le eleele, o lea e sako le tiapolo, taumafai loa e kakala, kakala, kakala le open door lea, o i ina lea, na e vaai atu loa lea, ua sui malie mai lava uiga o tamaiti, ae galo ia oe, o le upu. Fai mai le tala Tusi Paia e, o le mea e le e iloa e le tiapolo le mea e iloa i lou mafaufau. He can't. E le na te le iloa se mea. E oo i lou loto e le iloa. Pe o le a lou ita ma lou le fiafia i fea, e le taitai seivagana ua e tautala, sako loa i ina, iloa loa. o le latou auala la lea ma le latou faitoamatala lea, ia iloa loa laia, a o le mea la lea lea ia gao amata loa lea ona tatala le avanoa lea, end up ina ua matua tele lava le afaina o oe ma lou aiga. Amene. O le upuga i ina i le Tusi a Efeso lea e faapena ona tatala ai le mataupu le soo. E mea o le agaga lea e tupu o lea e faapena ona faalogo, lea e i ai tagata e faalogotata. Fai mai, e tusa ma le taitaiga a le faipule i le vanimonimo, le agaga lea o lo o matuā galue nei i e o lo o faalogotata. O lea e galue. A talanoa loa i le galue, o la e faigaluega, lona uiga 24 itula, 7 aso o le vaiaso, o la e faigaluega. E te malolo, e i ai lou aso malolo, e i ai lou taimi malolo, a o, a o le faigaluega, a o le kamupani lea po o le, po o le aufaigaluega lea, e le malolo. Lea ou te tala, ta, tau atu i ai i le po lenei e le malolo. I le upu lea na faaaoga atu nei e le tina e le iloa e le tiapolo le mea i lou mafaufau, e faamaonia le mea lea. Se i, se i fai pea sina au tala i le mea lea. I le taimi lea na ou molimau ai i le lavaiaso, lea na ou talanoa atu ai, o le auupega sili lea matua oe, ua lusi le isi latou, le isi le malosiaga sa latou iloa ai le tele o mea. A o le mea lea ua latou faaaoga i le taimi na mai a le 1991, 92, 93, seia oo mai i le taimi nei i le mea na ou vaai ai, o le mea tele lea lea e fai, lea la na faaaoga e latou le, ia le taamilosaga lea, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, 7 aso o le vaiaso, e le malolo ai. O le auupega tele la lea e faaaoga, e o pei ona ou fai atu, a matou omai e fai se osofaiga pe tuliloa le mea lea e naunau ai ina ia faaleaoga ia le faaleaga le lotu pe faaleaga le aiga lea pe faataape le ulugalii lea pe faatupu le vevesi i totonu o fanau ma se aiga feitaga'i ma le femisa'i, e omai loa lai loa o le tagata e faapena ona matua mausali le loto i le Atua, omai loa faaaoga le mea lea. O le auala la lea e faaaoga e latou, e faaaoga le latou faalogo e tuli ai po o a faamatalaga, po o a upu la e talanoa ai. O le tele la o taimi e seasea moi lava e o i le lotu, seivagana le taimi e o ai tagata i totonu, lea e i ai tagata posese lea e o, e o ai i totonu i ina, ae seasea se taimi e o ai o. O le tele o le taimi e o ai galue mai ai le mea nei, e o i fale, e o i i fale faigaluega, e o i le mea e iloa la e potopoto ai ia, ia tagata ia e te talanoa atu ai. O tagata faaolaina ma tagata uma lea i totonu o lotu ma mea, e o lava e faapena ona ao mai mo mea o faamatalaga ina ia maua se latou malosiaga e o ai e faataunuu le latou mission lea, e faaleaga. Le ala lea na mafua ona latou o e tulimatai ia ia le faalogo lea pei ona ou fai atu, po o le a le mamao o le mea e te nofo ai, a la e fai ni kou kou talanoaga pei o la ua e sau i le fale lea kou talanoa, ae te iloa o le fale lea o la e sio e agelu, ae po o le a le alu i luga o kou tala, po o le a le mamao o kou kou te nofo ai, a o le faalogo ia, pau lava le mea lea e maua, ua maua le avanoa e faalogologo ai, ina ua le maua se avanoa i totonu. E maua mai. Ua le maua se avanoa e o ai i totonu e osofai, ae maua le avanoa e faalogologo ai. Le ala lena e fai mai tala e Tusi Paia e taua tele, o le sau o le upu i totonu o tatou gutu, sau le upu e faapena ona atiae ai le faalogologo. E oo lava le tiapolo e faalogo lau upu la e talanoa. A sau lava le upu o la e iloa le tiapolo e maua ai lo latou avanoa, kamalaga a latou. E piki mai ina, a faapea o le, lea foi la lea na mafua ona maua le avanoa e maua e latou faaupuga ia, omai loa latou taumafai e momoli i totonu o loto o fanau. Maua loa le avanoa i totonu o fanau, momoli mai loa i totonu i i, e o i totonu o le Ekalesia. O i la e amata ai loa le, le latou misiona lea, o le taumafai e faapena ona faataape, faatupu le vevesi, ina ua, lea ua mautu le aiga, lea ua mautu mai le fanau, lea la ua mautu mai le vaega lea, omai, faatoa omai faatasi loa i i, e o i le lotu. Aisea? Leaga la ua iloa, la ua maua atoa le aiga lea. Ua maua le faamatalaga, ua maua information, ua maua ia, ia mea uma la e iloa e agaga leaga la e le fiafia ai. Ua manao loa latou ia aafia uma lava le ulugalii ma le lafanau e omai e faatupu ai i le vevesi. Na ona pa feosoi faatasi ma tamaiti fai loa ma le, ma le vevesi lea. O i la lea e talanoa ai, e le mama, e le, aua ne i, aua ne i mamasagia ia tatou. Leaga o le galuega lea a le aualii ia, lea e galulue mai tua o tagata ia faalogotata, le le faalogo, tagata e faapena le usitai, tagata o lo o tetee le upu o le Atua, tagata o lo o faifai. O tagata foi o lo o faapena ona faia le mea lea o le muimui ma le taufaaleaga, lea e galue ai le mea lea. Pe ke faaolaina foi pe ke le faaolaina, po o le a le ituaiga mea, a o le ituaiga agaga lea e talanoa ai, aemaise le mea tau suaga, tau mo upu tau sua ai, e tautala i suaga e le manuia, e fiafia tele i ai ka mage e faaaoga mai ina ia la e galulue, e galulue ke loa oe taimi e omai ai, i le taimi lea e omai, e le manao e mai mo se taimi e o ese ai. Na ona fia pe sina tama'i igisi ai loa latou pe na o sina tama'i mea ai loa latou la o la e o le a tatala mai e le tagata se mea la e le fiafia ai, e te vaai i le tau fai o le tau vaai te faatatafa uma faapea, ae tau fai tuu le faalogo. E tatala uma mai, ia pau mai, ia pau mai le isi lea, a o la e pue mai e le isi. Ia tala, ke loa e, e leai se tala e tasi, se taitusi e tasi o upu e tautala ai, e le pau lalo o le aualii e taimi e lisi ai e latou mea ia. Aua o le uiga lea o le mea na fai, e uma ona lisi uma, matou o laia e faamatala i taitai, ia po o le alii sili po o le alii faipule, po o le alii malosi lea e faamatala ai, o le mea lea. Ona sau lea Satani e asi mai le le foi le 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 ia le vaega lea, ia le ia le atunuu lea, po o tatou, ona sau lea, ona ave lea latou le information, le mea lea ua maua mai, e amata mai leaga o ia se kia atoa mai lava le polokalame o le o i o. O le o i o e fai le mea lea. E uma loa ona maua, o i ina la, faataunuu loa le latou misioga lea lea e omai ai. Ma faapena ona fai le galuega lea, o le o e taumafai e aumai, pei ona ou fai atu, le ala lena o le tele lava o mea ia e tutupu mai, o nai mea laiti lava. O nai mea laiti ia, ae faapena ona ke vaai tatalaga, talatala, talatala, po o le a pe mea le ua mea malosi e loka ai le, la e tutū faapea, e talatala, talatala, talatala lemu ai tala ma upu la e fai, alu ane ai i luga. O i ina la lea e mafua ai. O i ina foi la lea e tele ai le faafitauli, leaga pei ona ou fai atu, e tele ia o le afaina o tatou tagata leaga lea tatou te le o, e le o, e le o iloa e o tatou, leaga e le malosi le aoaoga a le Tusi Paia ia, ia tatou e oo faapaina fai mai ia e tautala i le upu e ola ai. Leaga fai mai tala a le aposetolo o le ola le totogi ia tatou, afai la le tautala o le ola, le tautala i le Keriso, le tautala i le mamalu, o le tautala i le faauuga, o le tautala i le upu o le ola lea ia te oe. E leai se mea leaga. Ae afai la e faapena ona ia tatou le mea lea, ae toe i ai foi ma le mea lea, o i ina tatou tilotilo e tele lava le feteenaiga lea i totonu o le mea lea. O la la e maua le avanoa, le gap lea e oso ai totonu i i. O le ala lena e faapea, o le a le mea lea e mafua ona faapea tatou lotu faaolaina? O le a le mea lea e faapea tatou tagata ia e faapena ona faaola, pepese ma aleluia, aleluia, avatua le fou toe faapea mai. O le a le uiga o lea e faapea? O i, o lea e tilotilo a tatou, o le galuega tele lea, a e malamalama loa i le mea lea, faigofie loa ona e tago lava oe ia e poloka. Amen. Amen. Toe foi a laitiiti lau faamatalaga i le vaega lea, o le lelei o le faalogo. I le, na o sina toe tatala laitiiti lava i le mea lea na tou i ai i le fono tatalo i Siusega. Ia, way back 91 na tupu ai le mea lenei. Aua o lea ua taape mai tagata e pei ona i faamatala i le aso na tea nei. Ua leai ma se vaipanoa e E sao ai, ona o le puipuiga a le Atua, le mana o le Atua lea e i ai le tatou ulutala. Kerisiano ma so o se tasi e faalogologo, le mana o le Atua lea e tau faamatala ai lenei polokalame. E le ona o se malosi o le tiapolo le tau a o le uiga o lenei polokalame, se i e silafia ma o tatou iloa le matautia o le mana o le Atua lea e puipui ai tatou. O lau tala lea na fai i le vaiaso lea, le ufiufi e le Atua e faapea, e te ka galaku toso o se faiga, e leai ma sina vaipanoa o se gap e iloa atu, e mafai ai ona tou osofaia. Aisea? Ona o le ufiufi e le Atua, e le gata o agelu lea latou te tolauapi. Pei o le upu a le Tusi Paia, e tolauapi agelu a le Atua i e alolofa ia te ia. Ma le ufiufi a le Alii e ala i le mana o lona toto, o lea matuā kava atoa ai le faletalimalo lea, o lea e fai ai le mafutaga tatalo lea. Ou te talitonu foi lo tatou ai maimoa mai, o se tasi lenei luitau malosi mo tatou, ina ia tatou toe foi lava i le main source o le tatou malosiaga, o le tatou tulivae i le Atua e ala i le fono tatalo, e ala i a tatou talosaga. O se luitau foi e le gata mo oe, ae mo a'u foi ia ma maua uma, ina ia tatou toe foi lava i le malosiaga ma le source e ala ai ona e malosi ma o tatou malosi, o le tatou tatalo fai faatasi. Afai o lea na na vaai ai latou ma taumafai e osofai, o le uiga la lou fesili, ua taape mai le fono tatalo, ua leai lava ma se isi avanoa e mafai ai ona outou osofaia. A lea ua e taua, ua e mention ina foi le faalogo. Lona uiga, na tou toe foi lava i le po lea e leai ma se isi na faia se tala pe tau faaleaga pe faapea ua leva tele lava nei fono tatalo. O le tau tatalaina o le tatou mataupu i le taua o le upu e pau mai lou fofoga, leaga e le sese le tala a le Tusi Paia, oti ma le ola o lea i le pule le laulaufaiva. O lona uiga, o le taua o le upu e atiae ai, a e le o le upu e faaleaga ai, aua e afaina uma ai tagata ia i lalo ifo. Amen. Amene. O le, le uiga la lau fesili, o le pei o le le afiafi nei, o le e faamatala atu le uiga o le mea sa tupu. Pei ona ou fai atu le, le uiga o le tatou autuga i lenei afiafi, o le matautia lea o le mana o le Atua. Kerisiano ma le aiga o le Atua ma tatou uma ia e faapena ona tatou talitonu i le Atua, o i na ou vaai ai. Le taimi muamua lea na ou vaai ai, mai le taimi ina ua faaaoga a'u e agaga leaga pe faaaoga a'u Satani, faatoa ou vaai lea se malosi e sili atu nai lo, leaga o le, o le osofaiga muamua lea na ou involve ai i le maau totonu, na auaualu ai lo maau totonu i le polokalame lea. O i foi na ou iloa ai le matautia tele o le Atua lea i luga o le tagata faatuatua, le tagata lea taua talia Iesu e faimalie ma faaola. O le uiga o lau faamatala e faamatala ai, leaga na matou o atu, aua so o se mea na matou te o i ai, e leai se mea faapea e faia. Maua mai, e leai ni mea e o atu toe fono pe o atu, a o atu o le mea ua faasino mai e oe, o atu lava o loa, e leai lava se mea. E leai se mea e tasi. Pea la ua fai atu le molimau nei, na taua e le i vaitau na, e i e i nai auauna na aafia. Ou te le taua o latou igoa ae na aafia, e leai se mea na faapena na poloka ai le alu totonu le mea. E le i faigata le o atu i totonu e fasioti le mea lea, le tagata lea, na, na faapena ona aumai mo ke o e fai, e leai se mea. Le eseesega le mea o le uiga o lau faamatalaga i le matou omai i le mea lea, e matua faigata tele ina ua matou omai, tilotilo atu, e ese le ituaiga, te pei ua e vaai i le mea o le, le kioga foi lele, ua malulu, pei foi lele malulu a. Le sau lena sau ai i Faapena le asu, faapea la au, ai o le mea lea lea e mafua ai. Ae ina ua valavala lemu mai lava le mea lea, le, le, le asu lea, o i ina na ou tilotilo atu ai, o, o la e laina mai tagata i fafo. A o le mamao lea matou te tutū ai, fai lava sina mamao ese ma le fale. E fai sina mamao ese ma le mea la e fai le polokalame. O la e alu lava, pau o le mea matou te iloa atu ai la i tagata la e, la e ua, la e toatotoli ma, ma, ma sisii o latou lima. A o le fono tatalo la le mea na e fai. A o lea ua tutū i, o le vaega lea na matou o, e le o le vaega laiti, e le o le vaega ia i lalo le o le au security po o le au, o lea matou te o ma le full force, e talanoa le full force, e talanoa i le vaega malolosi lea i luga lea na faamalamalama atu taimi muamua. O le vaega lea na e mafai ona o e osofai mea ia. E le mafai ona o lau aualii laiti ia, faatoa enter latou pe a maua le avanoa e omai ai le aualii ia, a o latou la ia e faalavelave. O le uiga la o lau tala, matou omai i, leai ma se isi na faiga la atu i o. O le mea lea na ou vaai au ia, le gata o le asu lea e sau mai totonu, a o le fanua atoa le fale, mea lea e tu ai le fale, aua e taalaelae lava le fale, e te iloa atu lava tagata la i totonu. A o le mea lea ua tupu, e leai ma se vaega o fafo mai e faapena ona avatu pe e tauva faapea. E leai se mea. E se pipii faatasi lava faapea lata vaai ai o se pa foi lea o le fale. Oi leai. Ae faatoa ou malamalama i o agelu mea ia tutū, lea e sio le fale lea. A o totonu la e, la e vivii tagata ma faapena ona latou tatalo atu, a o la e sau ai totonu i le mea lea ou te talanoa atu ai. O lea e sau ai le mamalu, o le mana lea o le Atua na poloka ai le tiapolo, po o le full force lea na omai, ua le mafai ona o i totonu. O i la lea na ou faamatala, na ou iloa ai, e leai la, e ese la le malosi lea e i ai. E ese le mea lea e tupu. E faigata tele, e le mafai lava se mea, e le mafai foi se isi ona faapena, e oo i le malosi lea na matou o, O le aualii malolosi ia na matou o, e oo foi ia matou, ia au a ia le tautala atu, na i ai lava lou, lou, lou faualuga sa i ai i lea taimi, aua e leai mafai e se isi ona aveesea le mea lea. E leai foi se isi e mafai ona ia, ia te au ia i lena taimi. Ae ina ua matou omai i i, nofo loa ma le mea i ina. Poloka loa i i. O le uiga la o lau tala, e fai sina umi pe a ma le 2 i le 3 itula o matou tutū i i, o le 3 foi na itula, o le a pokalame le faiga e fai ai. Leaga ua faigata ona o i totonu, leaga lea ua omai ua i ai le mea lea puipui. Faatali lea ua ina ua maua le faamatalaga, o le isi lea mea na maua, faaaoga loa le mea lena pei ona ou faamatala, faaaoga le latou faalogo. E tau faapena i le taimi ina ua vaai atu ua uma le polokalame la ua talanoa ma ua fai latou patipati i na taimi ma latou ma faapena na alalaga. A uma lea talanoa, a taumafai loa latou e pue mai ni faamatalaga fofo e mamao le mea lea lea tutu atu ai. Ke fai atu po o le a le tailo foi i loudspeaker lautetele foi pe tutusa ma le faalogo a tama ia pe a latou puea lau tala la e fai. Uma i ina ua le maua se avanoa, faatali loa le taimi e taape mai ai, e o i o latou aiga. Tuli mai Samoa i le, i le afiafi lenei, i le matautia o le Atua i luga ia te oe, luga ia te au, luga i lau fanau, luga i mea e te nofo ai. E le tuulafoaiina e le Atua oe. O lana lea folafolaga ma ana polomisi ia tatou, mai lava i le faiga tuai seia oo mai i le taimi lenei, faiga fou lea tatou te i ai, o lea e fai lava e le Atua le mea lena. Ina ua omai fafo, ia tagata ua taape, faatalofa ma feiloai, fusi ane lea, a la e lava e kuku faapenei lava kuku ma tilotilo, a o mata, a o le loto, ua matua feai ola. Tailo foi le leoga fia ai, pe tutusa ma loto i le taimi lena, ma foliga i le taimi lena i le vaai, ua faapena ona fia papai atu i tagata. A o lona faalavelave, ua le mafai. O le taape mai foi o tagata, o isi na o i taavale, o isi na savavali, o tagata na o i taavale, fa agelu e o. O tagata e savali, a faapea e toafa pe toatolu tagata e savali, toatolu foi agelu la e tau fai o faatasi ai. O la e tau fai o faatasi. O atu lava a tagata o i totonu o le fale, ae atu agelu tutu i luma o le fale. E faapena ona taamilomilo le fale i le mea lea e nofo ai. Ae le tea ese le asu lea. A o le mea lea na ou iloa, o le mamaluga o le Atua, o le matautia lea o le Atua i luga o lana tagata. O ai le tagata, lea e talanoa ia te oe le tagata faaolaina. O i ina na ou iloaina ai, e oo mai le aso, oka, e matautia le mana o le Atua lea i luga o tagata faaolaina, tagata faatuatua. E ese mai oe mai ana auauna. Auauna la a le Atua, pei ona fai atu lea na faamatala, e ese agelu na sele e le Atua, e ave e le Atua i ana auauna latou te o faatasi, fai evagelia o latou faapena, avea ma faifeau, taitai, a. E ese agelu la e tutu ma tama na, e o e ave la, e escort la aualii ia. O le eseesega la o agelu ia ma agelu ia, o tama la ia e pei ni agelu faitaua agelu. E leai se tasi e ulavale ai. E le ulavale ai se, e leai se kemoni malovale e oso ai i le va lea. E liu efuefu ai i. Ona o le matautia tele. Te iloa lau tala Samoa i le taeao i le afiafi lenei, ana faataga e le Atua agelu e faia se faaiuga mo agaga leaga nei i le taimi lea, a te iloa lavea atu ai ma au i le lavea atu ai ma au i le po o le taimi lenei ua leai atu au i le lalolagi. Ae o le matautia, o le, o le, o le puipuiga a le Atua ma le mana a le Atua lea e talanoa ai, o lea i luga ia te oe. E tau maua mai. Praise God. O lea e tatou te i ai ai i le vaega lenei, lea foi e i ai nisi o lo o maua atu le toa faalogologo mai i le isi i le vaega taua lea o le mana o le Atua le puipui ai oe. Leitioa le Atua i lana fetalaiga na fai ia ana auauna ia Mose o Aperamo. Ou te le tuua outou, ou te le tuulafoai foi ia te outou. Lona uiga, o polomisiaga a le Atua na fai mai le feagaiga tuai, lea lava e oo mai ia tatou i le taimi nei. O le le tuua na, leaga o lea e i ai lana ufiufi, o lea e i ai lana puipuiga e ala i agelu. Tuli mai e oe, e fai avagilia lana atu i Samoa, escort. Lea ua fai mai le tala, o e i ai ia agelu faitaua, e ese ai lava la latou matafaioi ia te oe le faifeau ma lou aiga, le fai evagelia, tagata o le Atua, le escort, ese le manaia o le upu lea le escort, ae o le faafetai i lokoloko i le Atua, e le tau o mai ni leoleo e escort oe Kerisiano. Se i fai atu lava le, o le, o le mea lea tau tatala atu e le tinā, o le upu moni lava ia, pei ona ou fai atu, e ese, eseese uma lava agelu e send mai le Atua e o ma tagata. Amen. Ese le agelu e o ma tatou nai fanau ma tatou vaega ia e faapena ona o i mafutaga ma fonotatalo, o faifeau ma latou au aiga, o fai evangelia, o tagata faapena ona faaaoga, o auauna a le Atua faaaogaina, e le, e ese, e fai lava sina maualuga o agelu ia latou te o, e faapena ona faa, e escort latou i mea e o i ai, e oo mai i le aso, taavale ma mea uma e feoai ai, ma mea e nonofo ai, e le misi latou i aso uma. E latou te faapena ona latou faatinoa, faia ma faatinoina mea uma e tusa ma le valaau o le Atua. E le mafai la e se mea ona aveesea, e le mafaia foi e i le malosi lea ou te talanoa i galuega nei lea tatou te faasoa ai, ona ia aveesea. E le mafai. O lea e talanoa tatou i le matautia o le vaega sili lea a le Atua i luga ia te oe. Aua o le uiga lena lea e taumafai e talatala lenei mataupu, aua o lea e faatautee le Malo lea, a o le a le faiga e fai ai? A o lea e te tau puea mai ma tau maua mai se i lenei afiafi, o lea e tau faamatala. Pei ona ou fai atu, 1993, 91, 92, 93, 3 tausaga o nofo i totonu o le Malo lea. Mai ia lena 3 tausaga, a ua uma ona vaevae e le alii lea, na ou faamatala i le taimi muamua mea uma ia, i le faiga lea na fai ai, le osiga feagaiga lea na fai e, e faapena ona compare agai i le Malo o le Atua le faiga lea e fai ai. Sau ai i le faaaogaina, i le faapena ona authorize mai ai ia, ia au ou te galue i totonu i, i lalo o le mea la ave ai la, ma aumai ai ke au, ma bless mai ai te au, ma, ma ia aumai ai ke au le curse. Tusa o le curse le mea, o le faaaogaina o le curse lena e faaleaga ai ia, ia tagata. E faaleaga ai ma faapena ona faatupu le leaga i totonu o tagata. Lea la matou te galulue ai ma le au, ma le kamupani lea, le auvaega ia faataunuuina feku, o tusa o le matou lea vaega na matou o, o le piko, o le piko lea o le auvaega ia faataunuuina fetuu ma faamaalaia ma faamai, lea la na matou galulue faatasi i le faagaoioiga o le piko, o le, o le, o le, o le galuega lea i le taimi na ou i ai. Le ala foi lea na ala ai na pei ona ou fai atu, i foliga o mea nei, oka oka, e leai se se mafai ona tilotilo i ai. E le mafai foi na na i ai se se mafai na tausami pe a tilotilo i foliga. I foliga la ia o le agaga o le mai. Le agaga o le mai, oka, ese le toaiga lago. Le tau faaaliali mai le taimi na ia Iopu. Le tau maua mai ga le ata na ia ia Iopu. E oo ai tagata uma ia na faamalolo i le tala a le tusi a le tusi a Galuega 10:38, fai mai, o tagata uma ia na faamalolo Iesu, tagata ia na faatoilalo e Satani i mai ma faamai ma mai leaga. Mai leaga la ia, o lea e talanoa ai, e faatai tau, e tau maua mai le agaga o le mai la lea, le agaga leaga lea na lua i faamai, o latou la ia, lea latou te aumaia faamai leaga, e le ni faamai lelei. E maua mai loa le tagata, tusa a e vaai ai le tagata ua toai tele, ua toai afaina, ua ese le tuaiga manogi, ua ese le tuaiga mea ua oo i ai. O la la e nofo ai totonu ia te ia le agaga lea. Le agaga lena o le mai lena. O lona, o lona tino lena, o lona tino e, tulou lava le gagana, e elo, e manogi leaga, o lana tautala e manogi leaga, o lona tino e manogi leaga, o papala ma mea uma e sau ia te ia. E faapena ona matua e le, e le, e le toa, e sua foi le, o lona tino foi la lena. E faapena ona, a maua ai la le tagata i le agaga o le mai la le tanu, o i ina la e tilotilo ai, o lo, o lona uiga, o lona tino lena la e tino mai fafo. E fa, e, e fo, e a, a, a alu le agaga o le mai i totonu o le tagata, o le, o le outside la lea e te tilotilo ai i le tino o le tagata, o ia la lena. Lea e mafua ai ona tilotilo atu i mai ia e leaga mai, a, manogi, e, ma, ma le ituaiga leaga lea e sau, o, o, o ia la e i totonu o le mea lena. A, mo, a o latou la ia e faataunuuina ia, e se foi le aualii e faataunuuina la ia le fetuu, galuega fetuu ia, e latou te fetamoemoe, tama la na e vae moemoe tele e faataunuu le mea lena. O tama la na matua vae moemoe lava, e le filefilemu tama ia tama moe e faapena ona na faataunuu fetuu nei. E pei o le mea lea e talanoa ai tatou fai mai e pei o le ufanefane i le lima toa tatou fanau. Faapena le alu o le mea i le po ma le ao. Ke mai pe tailo foi le tusa ma le Air New Zealand pe tusa ma le masani a tama na e o e fa, e tuli tuli mea. Ae malie la, se i felelei atu la faapea, ae atu la tutu mai alu, se pei o e vaai i le Pe vaai i le timu foi pe pe toe patutu mai lalo le, a, pe toe pauu mai lalo. Pe a oo le taimi e la iloa o lea ua, ua maua le avanoa o fetuu mea ia ua, ua maua mai le seno ma e, e foi, le aualii malosi le aualii e, e faataunuu le fetuu. A felelei la, tusa o atu luga i le vanimonimo, o la ua, la ua standby mai agelu, la ua omai po o fea le mea, po o la ua asiasi mai agelu i aiga ia, e fetaui ma le atu a le aualii ia. Ai. Fai le galumisi. Ka vaai atu tau fai eli mai, ka vaai atu, ka vaai atu pei a tulou lava, ka vaai atu ese le ituaiga felelei felelei mai ai. Ua pei, pei e te vaai i le matagi foi le, ae te le iloa, o le agi la e agi mai tai pei o le agi a le matagi. Lelea mai ese a, o la e tatou te le iloa i tatou maka, a o la e fetulinai solo e agelu. Ua faafeagi solo latou mo le laveai o tagata. A o ai la e laveai? La e laveai e le Atua. La e i ai le laveai e le Atua i luga o lana fanau faatuatua. E faapena ona sefe atu ai ma le tagata le faatuatua le Atua, po o le tagata faapena le faaola, la e sefe atu ai i luga, la e i ai i totonu i ma le tagata lea e talitonu. Amen. Pei o le. Viia le Alii. Talitonu le agaga na ua tau tatala atu le molimau a le a le faifeau e ia faamalamalama ai tatou. Ae o le fesili, e ala la ona tupu mea ia, ma ala na i ai le le ufiufi a le Atua, aua pe te faitau faafia le Afioga a le Atua ae te le talitonu ai lava, it will never happen. E le mafai ona tupu. E le mafai ona tupu le mea lea na vaai ai na ia i le puipuiga a le Atua ia te oe le tagata talitonu ma, ma, ma ka ika lenei. Ae ala ona tupu pe afai e te talitonu i le upu lea. Amen. Ma e tago e exercise. We have to exercise le upu a le Atua iā tatou lava ia ina ia happen. Aua o le finagalo o le Atua, o lana ufiufi ma le matautia o lona mana, it's already there. Yeah. Ae a, e ala la ona gaioi, pe a tatou talitonu ai i le upu a le Atua, Lord, taeao ma le po, la momoe, taeao, Tama lau upu, na ou faalogo ma ou faitau i lau puipuiga, le mana o lou toto, auina mai au agelu, e oko meki lava, aisea, silafia lea e le Atua, wow, a i ai a le puipuiga a le Atua iā tatou, pe afai tatou te talitonu i lana upu. E i ai foi criteria ia, ia happen mea lea. Pe afai tatou te talitonu, ae afai na o le faitau lava ma kilokilo i ai, ae leai se taumafai foi na le faatinoga ma exercise le upu le Atua, it will never happen. Ma e te le vaai foi i le mana lea o le Atua, lea na vaai ai i, i le 3 tausaga, lea la ua molimau mai iā tatou, le matautia. E i ai foi le, le malosi o le tiapolo, le matautia o le Atua, lea na tilotilo i ai. Aua ana faapea e finagalo le Atua e faauma ai le ola i le taimi nei, i le taimi lena na i ai, e faapenei e le feiloai maua. E faapenei ua leva ona faatofa mai. Ae o le plan a le Atua e kilokilo i o, ina ia toe aumai le ola ma le malosi e molimau aku. E le molimau aku le malosi o tiapolo leaga ua leai se mea. Taimi na maliu ai Iesu, na ia toe aveese mai le pule lea. Na ua avatu ia te oe le tagata talitonu ma a'u le tagata faatuatua e te faatoilalo ai e tusa ma le ulutala o le tatou mataupu, o le mana o le Atua. Amen. Amen. O le pei o e tau maua mai lenei afiafi, o le uiga lena lea e tau talatala atu ai. Aua pei ona ou fai atu, e fai lava sina tele o le, o le faamatalaga, o le uiga lea o le mea na ou vaai au ia pe a na ou fai atu. A e tilotilo i ai le itu faaleagaga i le malosi tele o le Atua lona upu lea ua aumai ia te oe. Leaga o le, o le, o le, le, o lea tatou te talanoa, leaga o le mea, o le faatinoga atoa o lenei mea uma, o lou faatuatua i le upu ua talanoa Iesu. E le tuua e ia tatou. E le tuulafoai foi tatou e lo, le tatou Atua. A e talitonu ma e faatuatua i le mea lea, le talanoa ai. E au fai mai le tala tusa e pelu e tatau ia te tatou ona tatou talitonu matua faatuatua. Leaga e le fiafia mai le Atua se mea ae leai se faatuatuaga. O lou faatuatuaga i lau faalogo i le upu o le Atua ma e tago e claim le mea lea, e faapena ona iloa e le tiapolo. E iloa foi e le fili, e iloa e agaga leaga, leaga tatou te le o tau ma tagata. A o agaga foi nei, o lo o matua galue, galue tele i totonu o tagata nei e faalogotata. Pei ona talanoa le lua, ia le lua i le Korinito mataupu e 4 fuaiupu e 4. O lo o faapena ona tau tatala mai ai, o lo o faapena ona tau faamalamalama atili le mea nei, ina ia aua ne i faapena ona aveesea lo tatou talitonuga. Pei ona ou fai atu, o le tele ia le tausiga o le tatou Atua ia tatou i aso uma. O le taimi e ke moe, o le taimi e ke ala, o le taimi e ke fealuai, o le taimi e ke faigaluega, e le misi lena mea. I le taimi lea na ou vaai au ia, e le misi lena mea. E logofia le mea la e tumu ai tagata faalaina ma mea la e feoai ai, e le misi lava le mea o le agelu e fealuai. Ia ma le mea, ma le mea la na pei se asu, e ke savali foi lele, e le vaai ai o mata, e ke savali, ae faapena na pei e sau agai i tua. A, e ke iloa ai, o lona lea, o lona alofa lena, o lona mamalu lea, e faapena na faalilo oe. Na te tausi ia te oe, na te laveai o le mea e ke alu ai. Le mea foi la na ala ai ona omai lau, vaai lea i le taua, pei se, o le isi lea mea na ou vaai ai, o le tele o le taimi e omai ai agaga la nei, aemaise lava le agaga o le mai, e omai latou e manava, e omai feula mai le mea o le siama lea, le faamai lea ina ia tatou manava. A o le tele la o mea, le mea e faapena ona ou vaai ai, pe a matou omai e fai le mea lena, o le tele o tagata, e le gofie la tagata nei, ke vaai e pei se, ke vaai e pei se, pei se veli, pei se veli le mea la e i luma o latou foliga. Luga, fai, vaai mo le tagata foi lele e alu e, e alu e, e aumai le honey. E vaai mo le tagata e alu e aumai le honey, e fai le mea lena e kava ai, e kava ai aua ne i ai e le, e le, e le lagimeli. E sili atu la le mea na ou vaai ai i tagata i mea la nei e le gata i le puipuiga, a o le mea la lena. O le mea la na ou iloa ai, o le tele lava lau taimi e omai ai ia agaga leaga nei e feula pe manava mai le mea o le, o le, o le ea lea e i ai le faamai lea, e faaaoga la e latou le savili lea e sau. E faaaoga e latou le savili e feula agai ai, ia sau faatasi ma le mea lea ina ia manava e le tagata le mea lena. Lua, e faaaoga e latou le la, e a le faaaogaina le mea lena, a o le faaaoga le la. E feula agai e latou ina ia faapena ona faigofie ona taia. A o le mea lea e pito sili ona maua, o le veli, o le mea lea na ka vaai ai, e le gata o la e kava atoa le mea lea e sau, ke vaai e pei se, pei se, a foi le igoa o le mea, pei se asiosio foi lele, e taamilo le, e taamilo le mea lena, na te aveesea atoa le mea o le, le siama, le mea faamai, le mea la e manava mai latou i fafo, i luma o tagata nei. Lea la e faapena ona kava atu ai ma isi tagata ia i la foi i le taimi lea, pe a omai e manava mea lea, e aumai foi la, seivagana ua omai, omai loa ua pei ona ou fai atu, e misi loa lea, faasasaga loa i tagata o la e faigofie ona i, omai loa faapena ona pei o le, pei o le afa le feulaga, feula, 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 feula. Ia, o le isi tagata ke ngā moe o malolo, la e, ae ala i foga, ua ese lava le faalogo. Leaga e tau fai o, o le mea sili na leaga, tulou le gagana, kai pei ona vaai ni taifau e feoai, pe a ni manuki le feoai i luga o tagata, taimi o la e momoe, a fekai pe la ke moe kaliaga, na o atu lea o latou e faapea, e faama, e manava, ke vaai le nuku, kua i tele i luga le nuku, ae taumafai foi lele e manava i totonu ia te oe. Le tagata lea i le aiga lea lea le o i ai se, Se ufiufi. Se ufiufi. A o le, a o oe ma pei o le mea na vaai ai, mea na faamatala, ke pei se, se veli foi lele i luma, paepae e faapena ona kava. A o luma le mea na, pe a oo la i le taimi e omai ai aualii e fai le mea lena. Aua o le talanoa le tau, e fai lava sina mamao i le taimi e faaagi mai ai e le aualii le mea lea, e feula mai. A o le taimi lava lea e tasi, ke vaai le taamiloga pei o le, po o le asiosio o le mea la e sau i luma. A o le taimi e taamilo faapenei o la e feula, o la e feula mai latou, a o la e faapenei le alu atu o le mea. O le aveesega o le. O le manogi ma le leaga. Ua i te loa mea na fai lau, mea lea na ala ai ona ou sau ina ua ou faloaiga, e le mafai ona galo. E le mafai ona galo. Le mafai ona galo i lau vaai le mea na ou vaai ai le alofa o le Atua i tagata, i tagata a, i le mea lea e fai, i le mea lea e gaioi ai ia. E faa, e faamaonia ai lana upu. Pe a talanoa ai le, le Salamo e 62, la foi e talanoa ai le Tusi a Iopu, la e talanoa, tele o le Afioga a le Atua la e talanoa i le, i le matautia o le Atua lena. A. O lona matautia la lena, lea e talanoa i le po lenei. Mea na e te iloa ai, se a, a leaga le, a leaga lou tama, lou alii e faapena ona taumafai e faailoa ia te oe, o lo o ia te ia, o lena e i totonu ia te oe le tali o le aualii ia. A o lona faalavelave i le mea e tasi ea na tupu, o i totonu ia tatou le a, le le talitonu. Leaga lea e talanoa ia i le Tusi a Mareko latou ia, fai mai ona o le, fai mai o le mea e sau mai totonu. Lona uiga, o le mea lea i totonu e tatau lava ona kilia tatou i aso uma, aso uma, aso uma. E tatau ona kilia tatou i aso uma. Faafefea ona fai? O le tatalo ma le agapogi i le Atua, faamama, aumaia se loto mama pei ona tatalo Tavita. Haleluia! O le tele o lau tapenaga faapena i luga ia te oe, e le gata ia te oe, a o luga o lau fanau ma lou aiga e le i taape. E te alu foi, a o oe lea e te tu i le source, i le tatalo, e faapena ona e koneti pea le Atua, ia faaauau lena, a, faaauau i luga o lau fanau, faaauau i luga o latou galuega, faaauau. Ke loa oe, a o la e faalogo tiapolo mai, e leai se tatou mea mo oe leaga o la e tu mai le tamaloa la o la e koneti, o la e koneti le tagata, o la e koneti le mamalu, o la e koneti atu i o e faapena ona laveai lona aiga. Seiloga ua e vaai ua uma mai lou aiga i lou fale, ua uma mai lou aiga i totonu o lou fale, ua e vaai atu i ai, Lord, Father, I say thank you so much. Faafetai leaga o lea ua e vaai atu ua foi mai. Amen. Amen. Aisea? Leaga e te iloa, e le o, e le o tatou te le o tau ma tagata. A o alii sili, o faipule, ma alii o le pouliuli. O latou la ia, lea e talanoa i le Efeso e 2, fuaiupu e 2, o latou ia lea na matua galue nei i tagata nei faalogotata. Tagata nei faalogotata. A fai la le te faalogotata pea, koe tilotilo ai pea. O le Luka o nei toe 4 na fuaiupu e 4. Ia, se fai Ua faatauosoina manatu o i latou o e le talitonu e le Atua o le lalolagi nei, ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, ua tusa o ia ma le Atua. Ua vaai i le matagofie le tala a le aposetolo. O le a le galuega lea e fai? Pei ona ou fai atu faamatala atu, e alu faafia taimi uma a alu atu e le mafai ona feula faamai faapena galue mai le isi galuega, sau le isi taimi e faapena ona omai lalo o le laueleele. A uma le galu o le sau o le laueleele o le mea e tasi, faapena ona tau fai omai i pogisa. Omai i le pito lea le alii lea o le pogisa, e galue mai latou e faapena ona faatino i le po. A sau lava la lea e te faatamala i le pogisa, o la e faapena ona omai oe la e te e te TTP. Ia, talofa, lona uiga la e uma ifo faapea, wei, e ese lava le mea ua ou oo i ai. A o la e maua mai, e ese le mea la e te telefoni ai. E maua mai oe, la e te tu i le mea pogisa, a o le alu o le telefoni la e ese le tagata la e tau le igoa. La e tuu lau honey i le fale, ae ese le mea la e tau. A lea e talanoa i le telefoni. Ae maua mai oe i le osofaiga lea e maua mai oe faapea, o tatou lava la lea, vau loa ma oe. Na te i lava lea ua alu atu e faamisa i le fale faigaluega, e toe alu atu i le fale te isi lou matua la e oso fiafia mai ae vaai mai lava ua te i lava ua ita, ua te ae te le iloa, la ua maua mai oe. Maua mai le a? La e ese le mea lea e te talanoa ai. La e ese le mea lea, la le mea lea sau, la le mea lea ua tupu. Leaga lea ua amata na gaio faatauaso oe. Aua ne i e iloa le mamalu, aua ne i e iloa le puipuiga, aua ne i e iloa le matautia o le Atua lea e galue ia te oe. Amen. O le mea foi lena lea e taua tele tatou ia talanoa i telefoni, ia sao foi le mea, o le telefoni ia o le mea aoga, pei lava o le tupe, o le mea aoga tele. Ae a sese loa lou faatau, pei ona ou fai atu, o mea uma ua tu mai ai i tua lau alii ia, e tilotilo po o sao, po o lelei, po o tonu lenei mea e fai. Amene. O le tupe o le auauna lelei, o le telefoni o le mea e aoga. Ae e sese loa le tatou faatinoga, a, o le isi lea auala o lea e talanoa i auala o lo o galue mai ai. Amen. La e ese lava le, la e ese lava le, lea foi le, le, le tagata lea e te talanoa ai. Amen. La e tau le igoa honey ae ese le honey lea e valaau ai. La e tau le igoa o le, o le, o le tina ae ese lava le tagata la e, a, o la e talanoa. O le a le uiga o le faamatalaga, ae tainane la ae sau la le, o le omai le osofaiga lea a la e te tutu lava i le va. Ia, tau mai le oso, ae a le vave lou toe aapa i totonu i le Atua, e le pai mai le alofa o le Alii ia te oe, e le laveai foi oe. Aisea? La e maua mai ese le mea lea e fai. O le manaia o le upu lea, ua faatauasoina manatu o i latou e le talitonu e le Atua o le lalolagi nei, ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o Keriso. Faigofie ia, faatauaso manatu, ina ia aua ne i susulu atu le malamalama o Keriso. O lona uiga, ia tatou iloa, Satan versus the kingdom of Satan versus kingdom of God. O le Malo lea, o lea e taumafai lava e faaleaga le Malo o le Atua. Amene. A ia tatou iloa le mana o le Atua, pau lava lea o le mea e mafai ai ona faafoilalo le, le, le Malo o le Alii lea. A o tatou talatalanoa ai lava i lenei po, a, ma tau faamatala atu pea le molimau a le faifeau e se i tau i auala eseese ia ma ma aikia eseese ia le alii o le lalolagi, auā o le ki atoa ma le ma le faamoemoega ina ia tatou tumau ai pea i i le faaolataga a le Atua, o le tatou o ese mai lava i mea nei. O le tatou liliu totally surrender i le Atua o tatou loto. Faatasi ma lo tatou talitonuga i le puipuiga lea a le Atua e ala i le mana o le toto o Iesu, e ala i ana agelu na te faatonu oe, na te faatonu ana agelu e avatu ia te oe e malutia lou aiga ma puipui lau fanau, leaga o lea tatou te i le taua i aso uma, we are in a warfare every day, every minute. Aisea? Leaga ua iloa e le tiapolo ua puupuu ona aso. Amen. Ua puupuu, o lea la e masau le alu a le tiapolo i le i lo le isi kerisiano i le taimi lenei, tulou. O le uiga o lau tala, tatou te omai faatasi, auā o le ki ma le source atoa o le malosiaga ma le mana o le Atua e faatumauina iā tatou, o le tatou toe foi lava i le base. O le a le base? Tatalo ma le anapogi. Fai mai Iesu, na o le tatalo lava ma le anapogi tou te mafaia ai mea faapena. E leai se, we have no power, e leai se mana o iā tatou. But when we have Jesus in our life, ina ua tatou maua Keriso, tatou maua mea uma, the mana and the pule, the authority, everything. Ae fai mai e, mai le tala a Tusi Paia, just the mention of that name. Pau lava lea o le mea e faalogo ai le Alii o le lalolagi o le a? O le suafa o Iesu. E faalogo la le, le tiapolo i le suafa ma le matautia o le Atua na iā oe. E te tautala loa, faalogo loa, aisea? Fai mai le tala le, fai mai loa latou tala, tatou tatou toe foi lava i le mea tatou mai ai. Tatou te le mafai lava le fafine la, tatou te le mafai lava le tamaloa. Aisea? Matautia le Atua na iā oe. Matautia o le mana o le Atua. E iloa lelei ona o lau tautala. Amene. Pe faitau mai lava le Mateu na 12 faapea e 43. 44 ma 45. O i ina lea e tau avatu ai i tatou talanoa pea ina ia faamalamalama atili atu tatou, ina ia tele pea so tatou malamalamaaga ona o galuega nei. E te iloa ai, e le e a foi, a uma ona galulue mai latou i le isi sitepu lea, ona toe o lea toe faatulaga mai le isi sitepu lea. E uma fai le isi mea lea ona toe o atu lea i o toe faatulaga mai le isi mea lea. Tusa e le malolo i aso uma. E le malolo tatou i aso uma. O le ala lea fai mai, a faalogo i le tala aoaoga a Iesu, ia outou tatalo soo. Tatalo pea. Aua le faavaivai. Leaga o lea ua aveese le malosi se le pule se latou, a o le latou galuega. E maua mai, a la e galulue. E le i faaumaina le mea lea, lea ua ia te oe le aiatatau ma le pule e faapena ona faamuta ai, e te faaleaogaina ai galuega nei. I le Mataio lea lea tatou te talanoa i le po lenei, e faapena ona fesoasoani atu i le afiafi lenei. Mataio le mataupu e 12, 43, 44. Pe a alu i fafo le tagata le agaga leaga, ona fealuai ai lea o ia i nuu naumati, ua saili se malologa ae le maua, ona faapea ane ai lea o ia, Ou te foi atu i lou fale na ou sau ai, ua, ua alu i ai, ona iloa ai lea ua tuufua, ua uma foi ona tafitafi ma teuteu. Amen. Ua uma ona tafitafi ma teuteu. O lea e talanoa le taimi e alu ese mai le agaga leaga lea se i totonu. Fai mai lea lea, faitau ai i lalo faamolemole. E alu ese loa mai loa le agaga i totonu ia te i tatou faapea o la ua alu ese. Ua uma ona tuli ese po o la ua ave ese mai totonu o le tagata. Na alu loa laia fealuai. E toe fealuai lava la lea, e alu e ao mai le isi vaega. E alu la e mai le isi vaega lea e sili lo latou malosi iā ia. Lea ke maua mai le Tusi a Efeso le faatulagaga ia, pei ona ou fai atu foi i le molimau, e le eseese uma lava taimi e galulue mai le aualii ia. E le mafai ona omai, e le, e moi lava o ta'u agaga leaga, ae eseese uma, e ese latou ma matafaioi e galulue mai ai. Amen. E i ai le taimi e galulue faatasi ai, ia. Ona alu ai lea o ia, ona aumai ai isi agaga e toafitu, e sili lo latou leaga i lona. Ia. Ona latou ulufale atu ai lea, ua nofo, ua nonofo ai, ona sili ai lea o le leaga o le iuga o lea tagata i lona amataga. Ia. E faapea foi ona fai i lenei tupulaga leaga. Ia. Pe afai tatou te tumau pea i le mea nei. Amen. tatou tilotilo la i ai, ma tatou matamata la i ai. Afai o lea ua tautala le upu a le Atua ia tatou pe afai tatou te le talia le Afioga a le Atua ma tatou le talia le aoaoga a le Afioga a le Atua, o ese mai mai mea nei, tatou o ese mai mai mea nei, tatou o ese mai ma mea nei, aua ne i o tatou talia mea o le tino, aua ne i o tatou talia mea oi le lalolagi. Lua, ne momoli ai le mataupu e 2 fuaiupu e 15 fai mai, aua ne i outou mananao i le lalolagi ma mea oi le lalolagi. O lo o faapena ona lisi mai e le, e le, e le Kalatia mataupu e lima. O lo o faamatala foi i le tusi a Mareko. O mea uma la ia lea e talanoa ai, lea la e talanoa ai le mataupu lea, a uma la ona aveese mai mea ia, mai totonu ia te oe, avea lea o oe o se fale ua faamamaina. O le taimi tonu lava la lea, e talia e oe Iesu e fai ma Alii ma Faaola, faatumu i le mana o le Agaga o le Atua. Faatumuga la na, a foi mai la le aualii e foi mai, la ua i ai le a? La ua i ai le mea la ua replace ina le mea sa latou faaaogaina. Amen. Leaga o tau atu ia ke, e le fiafia e tau, o le tele o le latou gaioiga, e le mananao e o i tino manu, ma mea o, ma mea o manu ia e le faaaoga, e le fiafia, le faapena ona feoai, ae pei e, o le fiafiaga tele, e a foi, e fia o i tagata, ona o le mea muamua lea, mea numera tasi lea, e fiafia tele vaai i le, i le gaioiga lea e faatino e latou i le tagata, faapena ona faataunuu e le tagata pe a, pe a o e fai. Ke iloa outou Samoa i le afiafi lenei, i le taimi na ou vaai ai ia au ia i le mea na ou tilotilo ai, a oo ona omai e faaaoga le tagata, a faapea omai, a omai la le osofaiga mai e le manao e, e faapologa le tagata lea, a faapea omai e possess, leaga e eseese le mea e tau o le possess, faaaoga loa. A o le faatauga, e ese mai la le faaaogaina o le mea lena. O le faataugaina o le tagata, o le faapena ona matua faapologa i le mai, faapena ona faavaivaia, matigaina. A o le faaaogaina i galuega nei, o le drive o le tagata e alu e a, fasioti le tagata lena. A uma lona sau, ma loma tama ia faapena ona toe faaopoopo mai le isi malosi. A uma ona le fasioti le tagata la, alu le gaoi talepe le fale o le aiga le la. Tusa e ave nei falepuipui, tea mai ua uma, ae toe sau foi toe le fai. E tau maua mai. A uma foi la ua uma le foi toe ave faasala, toe sau i, lau toe mai le isi vaega toe faatele ai luga le isi, le isi galuega lea, e na uma foi, a uma lea, alu lea, alu, alu, alu le fale o le aiga lea, alu e fasioti le alii la ou te manao e fasioti. Ua e tau maua mai Samoa i le galuega lea e fai. Ua e tau maua mai le uiga o le faamatalaga o le upu a le Atua lea e i le afiafi nei. A uma mai le galuega a le isi aualii ua le, leai se, ua uma lo latou taimi lea, ona oo loa lea aumai le isi vaega e i ai lo latou malosi i luga atu. E sau le tagata i tua la ua uma mai le, le case galue ai lea ua faamagalo o le a ma le a ma le a, tele o faamasinoga solofua ae le o sao le faiga. Omai loa i, toe mai foi tama ia toe laga i luga le mataupu lea, a toe o toe fai le mea lea. Sili atu le isi mea lea o le a fai nai lo le mea lea na tupu. Ua maua mai? A uma foi lena mea, la ua ave i o, la foi ua malolo, pe afai e faamaonia le upu a le Atua lea e talanoa i le po lenei, e afai e, e faapena ona alu i fafo le agaga leaga ae leai se mea e toe faia e le tagata, na o counsel ae leai se faa, le toe faataga Iesu e sau e feliuai le tagata lea pei ona talanoa le 2 Korinito mataupu e mataupu e 5 foi pe 17 ma 18. A. O se e Keriso, faauta o le tagata fou, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. Lona uiga, e tatau ona i ai le tagata le mea lea. O le, o le process ina la o le tagata i le faiga o le mea lea, e le gata ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ia faapena ona tele sona taimi e aoao ai i le upu, ina ia faatumu le gaogao lea sa i ai, e replace ai le avanoa lea sa faaaoga e le Alii o le lalolagi, ina ia aua ne i i ai se taimi o lona mafaufau lea. Leaga o le, o le, o le, o le battlefield lea a le tama i aso uma, aso uma e taamilo mai ai, seia oo i totonu o lou loto, faataunuu le mea la e manao ai. Pe afai e faataga pea tatou le mea, afai e ke, e ke mafaufau ai i le mea la i aso uma, aso uma, aso uma, tau atu ia te oe, e lagalaga mea le tiapolo. Aua ke faia, leaga e lagalaga mea. E oo lava i le 10 tua, 10 tausaga i le tuanai i mea na tutupu, e toe lagalaga mai e ia mea ia. E toe laga mai e ia, aua tele lea o le galuega la e fai. E tau maua mai le taumafai e faamatala, o le tele, a uma galuega i le po, a uma ona fai galuega i luga o tagata ua ave agaga leaga pei o fakaiga, avatu le tagata la e galo e mai ulu, a la ua tuu i ai ma le isi mai e alu mai ia i le fale. E alu mai ia tusa e alu la le agaga leaga pe alu le tagata lea na sau e fofo, a la ua tuu ai i luga le isi mai lea, e alu mai ia i le fale e faasoa atu i le isi tagata lea i lona aiga, ina ia maua le avanoa e faalautele ai le mea lea e taumafai latou e fasioti ai le aiga lea. A uma foi lana fai lena ua aumai, ae alu atu le isi e faaopoopo atu le isi mea e alu mai ai i o. O le faamoemoe atoa o lenei mea, O le galuega ina ia faataunuu le mea lea i totonu o le Tusi Ioane, fasioti, gaoi, faaumatia loa. Ina ia aua ne i i ai se avanoa o le tagata e vaai ai i le upu lea na talanoa ai, i le a? Aua ne i, aua ne i vaai le tagata i le ola, aua ne i faalogo le tagata i le matagofie o le talalelei a Keriso, aua ne i iloa e le tagata le matautia o le mana lea e faapena ona puipui ai lana fanau. Aua ne i i ai se taimi e faalogo ai le tagata i le aoaoga le upu a le Atua. O le taimi atoa lea e faigaluega ai le tiapolo, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, minute ma sekone, fealuai, alu atu sau, alu atu sau, alu atu sau, ina ia aua, aua ne i i ai se avanoa o le tagata e faalogo. Aua ne i i ai se taimi e sau ai se isi e momoli atu le upu a le Atua ia te oe. Ae mou, ae faalogo foi, ke fa, e faapena ona musu, e musu tele, e pupugi ou kaliga, e faaoso ia te oe le mai, e faaoso ia te oe ou lagona e teena, e te ita. O ana galuega ia e fai i le taimi lea, ina ia tetee lava oe, faamaonia mea lea, faamaonia lea. I le lua Io, galuega o Mataupu 26, a lona fuaiupu 18, na e talanoa i ina, e faaliliu mai latou i fea? Latou la i le pogisa. Na galuega la lea e fai nei i luga o le galuega a le TV, a le Global Kingdom TV, tele o auauna o lo o autovaa mai, luga o le vai faatafe, luga o ministry eseese, luga o ekalesia. O lea lava e galulue i le upu a le Atua se i faapena ona aumai latou i totonu. Amen. Faalogo, fai mai e alu tusi a galuega. E faapupula i o latou mata, ia liliu mai mai le pouliuli i le malamalama, mai le pule foi a Satani ia liliu i le Atua, latou te maua ai le faamagaloina o agasala, ma le tofi faatasi ma i latou ua faapaiaina i le faatuatua ia te au. Ia, ua tatou faalogo ia i le faigofie o le upu a le Atua. Ua tatou faalogo i le aoaoga, o le, o le simple ia o galuega a le Atua e faia ma tatou e talia ai. A e tatou o susue le faamalama o le mea pogisa lea, o i ina e te tilotilo ai, oka, se lavelave i ina tele. O mea la e faasoesa, e faapologa, faapogisa tatou, aua ne i o tatou malamalama i le talalelei a Keriso lea e tautau. Aua ne i oo le tatou faalogo i le mea lea. E te alu foi i le lotu, te alu foi i le lotu, ae sau lava e tetee lou loto. Aisea? Le oo i totonu le mea lea, fesau ai, ae talanoa i Tusi a Mareko. Aleluia! O le Tusi a Luka, o lo o talanoa ina, o le mea e sau mai totonu o le loto o le tagata, faigata tele mea na. O le mea e sau mai totonu, sau le totonu le lisi ina, o ina la lea, i talanoa, se i faitau mai le muamua le Ioane, muamua le Ioane mataupu e 2 fuaiupu 15, se i fagata le faamolemole. Lea te faalogo pei o le tala a le Tusi a Galuega. O le manaoga lea o le talalelei a le Atua ina ia faaliliu mai outou i le pogisa, tatou se i le pogisa seia latou iloa le malamalama i le galuega a Satani ma lona malo lea e fai, ina ia maua le tofi faatasi ma tatou o le a? O le ola e faavavau. O le ola e faavavau. Ae leaga e talanoa ai le Aposetolo mataupu e 2 Korinito mataupu e 5 lona mataupu atoaga e talanoa i ina, talanoa le fale faleagaga, o le fale faapena na e na e faamatuu ese mea o le lalolagi nei, a ua e taliaina ma le loto faamaualaloto. Se i faitau mai lava faamolemole le Muamua le Ioane mataupu e 2 lona fuaiupu 15. Aua tou te mananao i le lalolagi, po o mea o i ai i le lalolagi. Pe afai e manao se tasi i le lalolagi, e le o ia te ia le alofa o le Tama. Amen. Aua o mea uma lava o i le lalolagi, o le tuuinanau o le tino, ma le tuuinanau o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mai le Tama, ae mai le lalolagi. Mai le lalolagi. O le lalolagi lea e talanoa ai le talanoa i le aualii ia, i le Malo lea. Amen. Haleluia. Praise the O lea e talanoa i le Malo lea. Aua o ia o le source o mea leaga uma lava ia. O ia o le tupuaga o mea leaga uma ia. O le cause foi ia o mea uma. Faamai, o taua, o misa, o mea leaga uma lava. Lea e gaioi i totonu o le loto o le tagata. Amen. Pei ona ou fai atu, faamatala atu, pei ona ou fai atu, e momoe tagata i le po, ae matou feoai solo. O mea ia e taumafai e sue, sue ni tagata e faapena ona faataunuu le mission lea. Matou te omai e feoai i le po, e le malolo, e le moe. E te malolo ma e, ma e, ma, ma e tofa, a o agaga leaga e feoai. Le tioa fai mai pe, le tioa a ita lou matua fai, a o te me, o te fai mai, o kou se ko te feoai faatasi ma aiku. E le sese kala lou matua. Pe au ka fao. Ko ai mai le fale. O ke o kou kugeva le afiafi a kou feoai, ko ke mai ko ke o faatasi ma aiku. E i i i i i i faamatalaga la e ote ai ngai lou matua. Ae o le upu moni a ia, se e sao lava o la e feoai ka, o la e feoai leaga o le taimi feoai ia. E malolo tagata uma. A la e feofeoai. E feofeoai. Leai la lau tala, sole, a faapea e mafai ona tilotilo tagata i foliga o mea nei taimi o la e feoai le po. Ailoga o koe i ai se isi koe fealuai. E po i ngā foi e faapena ona faatulou ai le isi kerisiano la ua faapena, ua mo le kerisiano fefe. Haleluia, lea ua faatoa uma le matautia le vaai i le Atua. Oh, ae taape mai le mafutaga. Oso mai i le auala e oso atu i nai Tugamau. Tau ua fai mai, ia, tulou lava, tulou. Lea ua e faatulou i luga o Tugamau. Ia, la faatulou Tugamau. Faafefea le mana o le Atua lea sa, a. Ua leai lava se Ua leai lava se mea. Ua oo ai Tugamau ua fefe ai. Se o lea e taaoto nai tagata e leai se isi e toe tei mai. E leai ma se isi. O la e malolo, o le tagata sa faapena ona talia Iesu, la e moe. Ia o le tagata faapena ona oti e le i talia Iesu, la e lava i i. Amen. A o lou fealuai la, leaga o lou mafaufau. E te mafaufau faapea, o nofoaga nei na o ai tua me nofo ai. Amen. E te savali loa le po, o faapea la lou fale le tu mai tua o luma i o tugamau loaloa, e oo ai tugamau o lou aiga. Ua te i au e fefe ai, o ai la e fatinoa? O le o le fefe, e le o se upu gagana. Mau mai. E le o se upu, o le o le fefe, o le isi lea igoa o le agaga leaga lea, o lo o fealuai, the spirit of fear. O lo o fealuai e faatino le agaga galuega lena. O le faapopole o le tagata ma faafefe le tagata. Lalo foi e te savali po o le a le manaia o le o polokalame sa e i ai o le i i i a le a le a le mafutaga sa fai po o fea le mea na e i ai. Ae pei na e maua mai, a e iloa le puipuiga a le Atua, se pe te laa i mea na, e pe te savali lona tonu o tugamau, se e leai se mea e te popole ai fai mai Tavita pe ou te savali i vanu le ata o le oti ou te le fefe se mea. Leaga ua ou iloa oe le Atua e te taitai ia te au, e te leoleo ia te au, e te puipui ia te au. A o tatou, po o le a le manaia o le mafutaga, uma manaia, e uma lava le manaia o fai mai pogisa le mea, te au fai mai, ia, tulou, tulou, tulou. A faatulou ai se a? Le a le mea o faatulou ai? A lea na matua pese ma aleluia i o ae sau faatulou i tugamau. Tasi lea mea faapena ona faamatala, ia aveese ia te oe le fefe. Fefe. So se mea e pao, fefe. Na o pakatū atu so lea ola le taavale o lea matuai, o le taavale o lea faaolaola e faavevela ae fefe. Pakatū le pasika o lea palalū mai le pasika ae palaai. Fefe. Le a le uiga o le mea lea e talanoa ai? O le agaga lea, tasi lea agaga malosi o Satani. E moomia e tatou le tatou tilotilo agai i ai. O le galuega, o le tama la lea, e alu faa-independent. O le galuega o le, o le, o le, o le spirit lea, po o le agaga lea, e alu faa-independent. Amen. E alu faatutoatasi lana galuega. Tusa e totonu mai, o lana ia lea galuega, e alu faatutoatasi. Amen. E maua loa e le tama lea ua mau toatasi oe, e te fefe e te nofo i totonu o le mea pogisa, e te le fia sau i fafo. E te le fia nofo i le mea e i ai tagata, e te le fia nofo i le mea e i ai ia lou aiga, e te le fia nofo i mea e faapena, e alu mea tumutumu tagata, e te manao e te fia sau i tua, e te fia nofo i le mea pogisa. The spirit of fear, e manao e tutoatasi ia. E le manao e sau se isi e faapena ona faalavelave mai ia te oe, ae o la e fai lana galuega lena ia te oe. E lomi mai au taliga mo lou ulu ma mea uma lou tino e oo ai i lalo o vae, e faamalulu e le tama lena lou tino, seia matua e faapena ona e faalogo atu, ua leai. Pe a tumu tatou i le agaga lea, leaga lea malosi, aua e pei ona ou fai atu, e lelei lelei lava tatou i totonu o le mafutaga, e lelei lava i mea tumutumu ai tagata ma le malamalama, ae oo loa i le taimi e alu ai i le pogisa, pe te faapena ona e fealuai i totonu o le fale, lou lava fale i le pogisa, lea ua e fefe ai i totonu o lou fale, lea ua e palaai ai i totonu o le fale, aisea? Fai mai le tala o le Tusi Paia, ua le aumaia e le Atua ia te i tatou le agaga e fefe ai, a o le agaga e mata'u ma tatou faapea atu. O le agaga lea, pito sili na galue, a o lana galuega na. O lana galuega na, tusa e pei ona ou fai atu ia te oe, tailo foi a i lau ave taxi e Initia pe tusa ma le faigaluega a le tama na e le vaivai. E alu i aso uma, taimi uma, a uma ona asi atu i, asi atu le pito lea, alu i luma ai o, sau i tua. E fia maua tagata e faapena ona lomi. Amen. E faavaivaia lou tino. O mea uma e faapena, e tatagi loa, o le isi taimi e te nofo i le fale lea ma te tatagi e te keke, ah, fefe. O lea e tau faamatala ia te oe. E oo foi la o le taimi e matuai tumu lona malosi ia te oe, nofo loa oe i le mea lea, e te le fia nofo i se mea malamalama, e te nofo i mea pogisa. E te le manao foi e sau se isi e faapena na lua mafuta i i. E le manao foi e sau nisi, ae manao e te nofo na oe i le fale i le aso, e te le manao e se isi na o oe lava ma ia. La e fai lana galuega. O mea uma, e oo lava i aluga ma mea nofoa i le fale, pusa aisa, e matuai e fefe lava e te tago ai. Ua vaai le matautia o lana galuega lea o lo o fai i le tagata. A lea e faakalalea ai pea tatou i le tele o taimi. Aemaise lava le taimi o le manaia, le taimi o le matua faatumuina oe le Agaga Paia, ua e tautala foi i gagana o le lagi ma faapenaga e faapea atu le Atua ou te le fefe se mea, pogisa faatoa oo atu i le faatoa 3 ou laa, ae vaai atu ua ese le mea lea ua i ai. E ua mai le mafutaga ae la e Iila mai le, iila mai le tusa le alafa o la e iila ua taia le masina, a lea fai mai, oh, o tama ia o i e tutu ai. Tusa la iila le alafa ua fetoai ma le masina, a lea fai mai, o i e tu ai le ile. Po o le lue o le lauulu. Po o le lue o le lauulu. O le savili ae. Ioe. Le fefe. O le tasi lea agaga malosi. One of the strong man. Yeah. Ua matauina foi i tele o nai tagata e fai ai galuega faasaolotoga ma le faamalologa. E sue solo le mai, a la e matua gofo lava le tama lea. Matuai gofo lava, matuai mautu lava le nofoaga o le o le fefe i totonu o le tagata nei. Ua ai fefe lava. Aemaise lava o fanau. O le tele o galuega ia e fai a o nai fanau. Ua faamata'u, tilotilo i ata. O le isi lea mea e ia matauina foi la ia, a o faalogologo mai tatou aiga i lenei vaega o le afiafi, o le isi lea mea ia i aware i ai tatou matua. O le faamatamata o tamaiti. Faamatamata tamaiti i ata la e I ata la e matamata i TV. E oo i cartoon. Cartoon o ai foi la na faia le story la Lord of the Rings. Lord of the Rings. Harry Potter, Harry Potter. O aka Harry Potter, aua E te moni, o galuega uma ia e aumai. O aka O story la e aumai ai galuega. Ia, e i ai mo sapelu, o ulupoo. E te iloa la, ua e vaai atu i le tamaitiiti, ua, ua, ua alu lava lona loto i mea o lavalava e i ai ulupoo, tulou, mea o aka foi na o sapelu, o aka, na e iloa lea, na e tilotilo lea, po o le a le mea la e matamata ai lou atalii ma lou afafine. Po o le a le mea la e tele ai lona taimi, aua o nei aso, ia, na o le tuua mai lava o le tamaitiiti faasaga loa i le iPad, faasaga i lau telefoni matua, na tuu ai la, la e faapea lava oe ia la e lelei pea, ia, tuu ai pea aua e filemu ai lava i o. Ae te toe, toe emo ane, e ese le mea la e eu. Ua oo le tamaitiiti i 2 tausaga, e le i atoa le tausaga, ua iloa eu le telefoni. Open doors, o auala, ma faitotoa matala. Na sau lea o le mea la, le matamata afai o le ao atoa ma le po e maka, o le mea lea e tilotilo i ai le tamaitiiti, aua ne i galo la ua nofo le mea ia te ia. Lea ua i ai le avanoa, afai o atatau, o akapasioti, e tilotilo i ai, ia, ua i ai loa, ua nofo uma i i le mafaufau. O le end up iga, e te i a ua e vaai atu ua alu faatino le mea lea. Ha, e i ai le, pei foi o le isi vaitaimi e fai le galuega i se isi foi o atalii, e tilotilo e nofo pea o le tala a matua, ia, e fiafia lava ia. Ma e filemu ai lava, ia ona o ai lava lea o latou, ae nofo le tamaitiiti i le potu. Tamaitiiti la e alu i aoga faa-karate, ave i ai ona matua e fiafia i ai. Ia, sau foi lea e faasaga i lana PlayStation, le isi lea auala a tiapolo o lea e faaaoga ai tatou fanau. Sau faasaga i le PlayStation, sau faasaga i le TV i le aso atoa. O le mea la ua tupu, o lea e nofo le mea i le mafaufau o le tamaitiiti lea. Alu atu loa i le lotu, ae, ae sese ae tamaiti o le aulotu pe ua ula i ai, po o le a se mea o se tala fai atu, talake ae i le uma. E le pepelo le tala lea e molimau atu Samoa, tatou ai. Faasaga ae o le tamaitiiti lea, talake ae le tamaitiiti lea i le uma. Ma o atu lea e fai le galuega, tautalatala le sue le mafuaaga, ae mulimuli ane, faailoa o fea le mea, le poto o le tamaitiiti, ae ma, ma le maoatuga, matautia, PlayStation, ituaiga, ituaiga aka eseese, aka tamaiti, ma mea ia e faasaga i le tamaitiiti. Ia, aua o le taimi lena ua fai lona fusipau a, la ua tautau ai, ua i ai lona, lona black belt foi lena mai le aoga. Ia lea la ua oo loa i ai le mea e matua sili ona ogaoga, alu loa tamaitiiti lea e faatino. Aisea? Ua nofo atoa le mea lea i le mafaufau o le tamaitiiti. ua occupy ai lona taimi, ona fai lea o le galuega faasaoloko, faafetai i le Atua i lona mana lea, faasaoloko mai ai nisi. Ia aua ua, ua matua fefe, e oo i le sau i fafo ua fefe lava e le toe fia vaai i se tagata. Pau o le mea, o lea ua fia mafuta ai lava i i, ma matua faaaoga ai lava e le tiapolo. O le, o le taua lena o le, o le molimau atu o le upu a le Atua i lea aso ma lea aso. Leitioa le Afioga i le Atua mai, ia faamaua ta, ia faatumuina i tatou i le mafaufau o Keriso. O le a le mafaufau o Keriso? O Lana upu. Fai mai le tala a Salamo a Tavita, Le Atua e, ou te mafaufau i au Afioga i lea aso ma lea aso, ina ia aua ne i ou agasala i ou luma. Amene. Lona uiga, o le a le mea ua avatu e le Atua e manaomia Kerisiano lou taimi ma le Atua e ala i lana upu, e ala i ou tulivae i le tatou tatalo. Leaga o lea tatou te le warfare, o lea tatou te leai i le taua. O le taua o auupega o tatou nei taua e le faaletino, ae faaleagaga. Pau lava lea o le afu o tama O le upu faaleagaga, o le upu a le Atua ma le mana o le Atua Amen. ia te oe. Hallelujah. Amen. O le o le characteristic lea agaga leaga lea i totonu i i, e toeitiiti lava atoa le 100 o faiga o mea ia. O lea e taumafai e se taimi ona faamalaulau lea e avatu i luga o le tatou screen lea, e faamalamalama tatou. Leaga e tatou te le o talanoa i ni O lea ua faalogo le alii o le lalolagi, lea ua lagalaga tele o mea nei. E le o filemu ai foi la ia i le mea lea. E talitonu lou loto i le po lenei, o lo o faapena ona galue pea ina ia faapulisā le mea nei. A lea ua e faalogo, leaga o lea e galue ma fai ana galuega, a, o lo o faapena ona galue mai e faataunuu le mea lea e manao ai. Pe a ona talanoa le tatou tusiga i le Efeso ga e 2 ona fuaiupu 2, e lima mea na e talanoa ai e tusa ai ma le faataamiloga o le galuega a le tiapolo i le lalolagi nei, na e faamatala i fuaiupu e 2. I le mea lona lua, fai mai e tusa ma le manatu lea o Satani la i le taimi nei. Na e o lo o faapena ona faagaoioi i le faaipuga e 2. Sau e 3, fai mai o le tuuinanau, o ona tuuinanauga lea lea e faatino mai e tagata i le tino lenei. I le tino lea, lea e talanoa ai le, le, foi, le Kalatia na mataupu e 5, 19 e oo 21. O lo o faapena ona faamatala ia ma le Kolose e 3 fuaiupu e 5 e oo 10. Kolose e 3 fuaiupu e 5 e oo 10. Ma le Roma na e muamua, fuaiupu e 29 e oo 23. O mea ia o lea ou te talanoa atu i le afiafi lenei, o le tau faamalamalamaina o mea ia o lo o faapena ona faamaa ai le loto o tagata nei, o lo o faia pea, o lo o faataunuu pea latou galuega ia e faia. Aua o galuega ia a le alii o le lalolagi o lea e tele le afaina o tagata e moomia, lea ala ai na te vaai ai i polokalame a le au fai evagelia e fai lava ma faasaoloto tagata mai galuega nei. Fai lava ma tatalo e oo foi i tatou, tatou i susuga i faafeagaiga ma latou le auaunaga i le tele o taimi lea ou te matamata atu ai i luga o TV ma polokalame uma lea e fai, o lea e fai ma faaalu, that's really good, e manaia tele. Faasaoloto tagata ma tatalo ina ia faaleaoga galuega nei, leaga o lea e faatumuina, pei ona fai mai le tala a le Kolose na e 3, ua, e le gata i le Kolose mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 5 seia oo i le 10, ia ma le Roma mataupu muamua o le fuaiupu e 9, 29 seia oo i le 3, le 32, o lo o talanoa, o le tele ia o galuega. O galuega uma nei e tatau ona malamalama ai tatou. A o lea e otooto atu mea ia tatou faapena ona faigofie ona e puea maia le auau o le afiafi lenei ina ia tatou tilotilo o le a le mafuaaga lea e ala ai ona faamaa umi le tagata. Leaga o lea e le i faasaolotoa mai tatou i le mana lea o le Atua o lea e ola i totonu o le mea lea. Ona o ai? E le o, e le o faapena ona e faia se galuega. E tatau ona faataga e tatou le, le mana o le Atua e faasaoloto tatou. O lou faataga o le upu a le Atua lea e auauna atu ai, o lo o galue atu ai auauna i le Atua i totonu o lenei Global Kingdom TV ma luga o ministry eseese, luga o le vai faatafe ma latou o lo o latou folafola i totonu o falesa ma auauna a le Atua, o lo o molimau le Afioga a le Atua lenei. O le uiga o le upu o le Atua, leaga o le upu fai mai tala Iesu fai mai ia outou tumau lau upu, o le upu lea talanoa e faasaoloto ai tatou, fai mai o le upu moni foi e tuusaoloto ai tatou. E faasaoloto ai tatou mai mea leaga uma. Mea foi leaga ia e tatau ona tatou tulituliloa le mea nei, leaga o le upu o le Atua, lea foi e talanoa le upu o le Atua i galuega a le tino ma le alii o le lalolagi ana mea ia e fai. Lea la e tatau ona tatou malamalama, e tatau ona fai ai le faiga. Ia aua ne i nofo mau le mea i totonu ia tatou, a ia tele le tatou taimi e toese ai. Amen. Leaga o oe o le tagata fou. Me o tatou toese o tatou tino o faapena oi le lalolagi. O mea o lo o pipii i le lalolagi, o mea o lo o faia i le lalolagi. Amen. Amen. Lenei ia outou fasiotio outou itutino i le lalolagi. O le faitaaga, o le amioleaga, o le faamataitu, o le tuinanau leaga ma le matapeapea. O le ifo i tupua lava lea, o mea ia e oo mai ai le toasā o le Atua i e le faalogo. O outou foi na outou savavali ai foi anamua a outou nonofo ai. A ono po nei ia tuuese ai e outou lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga ma le upu matagā, a i outou gutu. Aua le fetaupelopeloaʻi, ina ua toeseina e outou le tagata tuai, atoa ma ana amio. A ua outou oofo i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto, e faatatau ia foliga i le na faia. Faia o ia. Le au, o le au, o le faamoemoe ma le auauga o le Afioga a le Atua, faapena ona, ua uma ona fai le galuega. Ua uma ona faataunuu le galuega o le faasaolotoga o tatou i le lagi, taimi na maliu ai Keriso ua faapena. O le ala ua ia te i tatou le avanoa lelei lea. This opportunity ua aumai e le Atua tatou te o ai totonu i e faapena ona tatou faataga ai ia le mana o le Atua lea e faasaoloto tatou e ala i lana upu o lo o galueaiina e auauna a le Atua so o se fata, so o se vaega o ministry eseese o lo o galulue e tautalagia le upu a le Atua e faasaoloto tatou i mea ia. Leaga o mea ia o lea e galue ane ai. O le a foi le manaia o lo ta olaga i le olaga i le mea o le i le olaga faaleagaga, ae oso lava ua isi tagata fai mai, a, o le gakula o se vaivaiga le isi tama, o le vaivaiga le isi loomatua. Ia o le vaivaiga la si kenge e lelei le e ai le taimi e faapena lona a. A e tilotilo i ai pe a ae alu e faitau le, le, i le faaaliga lea e 21, a 22 pe 18, na e talanoa fai mai, e oo a tagata loto vaivai, le vaivaiga, fai mai e le oo le fai mo latou le Malo o le Atua. Aisea? Leaga o le galuega leaga lea lea e faatinoa. Lea e ala ai ona faiaina tatou ma tatou le oo i le faamoemoe, le naunautaiga o le tatou Atua e ala le, i le mea na aumai ai lona alu pe le faapena ona maliu, soloia le, le Tulafono sa i ai, faapena ona suia mai lena Tulafono i le saolotoga e te alu ai totonu le mamalu lea o le Atua ma e faapea atu, Ava le Tama e. Faapena ona faafetaia lou alofa. Ina ua ou vaai i lou mamalu lea, ou te tautala, vaevae faigofie, self deliverance, ke nofo lava oe i lalo o le ma lou loto faamaualalo ma e faapea atu, Tama faasaoloto ae tautala i lou tino, Tama i totonu o lou loto. La e faapea tagata ai e te mai, tulou, ae leai, o la e te faia lau, faia e oe lau taotoga faaleagaga. E te faia e oe lau taotoga faaleagaga, e te faasaoloto mai mea uma ia pe a musu te alu, aga o lea ua e faalogo i le upu. Lea la ua sau le upu ua alu i totonu, galue loa ma oe, ua e avesea mai fafo galuega ia. Lea la e faapea tagata po o le a mea o tupu, ae leai, o la e te galue oe a, ina ia faapena ona nofo i totonu ia te tatou le mana o le upu lea e talanoa ai. Vaai le, le, le mataupu lea e talanoa nei, talanoa mai lava i le amataga i le faitauga faitau, talanoa agai o le lalolagi. Ae toe sau le mea lona lua, ua talanoa mai totonu ia tatou. Amen. Lona uiga, so e tatau ona maintain le mea nei i aso uma o le tatou ola, aua ne i nofo ai le loto ita, a. Yeah. Mea na e sau i totonu, a. Aua ne i nofo ia te tatou le loto ita ma. O le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, ma le upu matagā i outou gutu. Ke iloa oe Samoa i le afiafi lenei, pei o isi, o isi ai, o isi tagata faaolaina, isi tagata, pei o le, pei o le upu, o le gagana lea e mapu ai. Mapu i ai. Pei o le gagana lea e mapu ai o latou tagata. Ae aua ne i galo ia tatou, aua ne i galo ia te oe, o lo o e faateleina le malosi o le agaga leaga i totonu o lou loto i taimi uma. E faapena ona e alu i totonu. O le manaoga o le tiapolo i le mea lea, e le faapea e fai loa, e faia loa faapea, ia, o le a, o le taumafaiga atoa o le tiapolo ia maua se avanoa ia te oe e te alu e drive oe i totonu o le lotu, ia maua e fai oe ma faitotoa o le faaleagaina o le galuega i totonu. E tau maua mai, lea na ou faamatala ai ia te oe, maua mai loa le avanoa i o, omai loa outou le aiga, le ulugalii ma le fanau mai loa i totonu i, taumafai loa i ai ina ia faatupu lava le mea lea o le faatupu o le vevesi ma fai lava ita ma upu faifai ma ma upu faapena ona tautala. E tumutumu tagata po o le a le matagofie o mea uma, po o le a le lelei o mea uma, e oo lava, e alu alu lava po o le a se mea lelei, te i lava tatagi lava i luga o se upu. Ae tatagi mai le upu, se o le upu $100. E le talanoa se $50, e talanoa mai le $100. Amen. A la e, a la e, a e faalogo, ke tilotilo i ai, te iloa le mea sili ona le manaia o le mea lenei pe a e tau faamatala atu, o la e lou manatu i le Atua, faanoanoa pe a alu atu i le Aso Sa sii ou lima pe a e vivii atu i le Atua. A la e aka e tiapolo mai, oi, tatou tama lale, tatou teine, aua ne i, ia fai pea, alu lava oe ia, alu lava e, la e okay ia, o la e fiafia i le mea la e fai. O la e faapea o la e lelei lava oe ia lou vivii atu i le Atua. Ae te iloa oe, la e faanoanoa le Atua aisea? Na alu foi le aso faapena ona e valaau faapena. Te manatua na matou o e fai le galuega o matou i Samoa le isi aiga, le isi afioaga, ou te le taua atua le afioaga. Le taua atua. O le, o le, o le, o le gagana tautala lea a le loomatua lea. Aso uma, taeao na malama, taeao tatagi le apa o le loomatua e valaau ana moa. E amata mai le fagagana o moa, amata mai i le fafagaga o moa, le sau o le, o le pia o le loomatua, alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava. Fai lava, fai lava, fai lava, a o si aiga, a o le aiga pei ona, o le aiga nei, e faapena ona fiafia i le Atua e oo i tamaiti, o lo latou olaga e faaolaina i lotu na i lalo mai. Amen. E fiafia e faapena ona auauna, a o le loomatua, oh ka pei o le vaisu lea i aso uma. O le a le mea na oo i ai? Oo lava i le vaveao, o le po o le tulopo ma ao, pei lava pei lava la e timu mai le lagi ala. Pei lava la e timu mai le lagi ala. Na o maa, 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 maa le mea na palasi i luga o le fale. Ae faalogo atu le loomatua, faafetai. Ae palasi, malie o le mea nei, o le tala lea, e palasi le mea, e palasi agai i le pito o le mea la e nofo ai, la e taoto ai le loomatua. I le mea la sa, la i ia, ia, le isi vaega o le fanau, e, e le, e vaai le, le ata ina ua o atu e fai le galuega, e ese le ituaiga omo e omo ai apa le fale, e omo agai i le pito o la e. Se i fautua tatou i le mea. Amen. O le leaga la le mea, o le leaga o le, o le galuega nei, e le mea lea e ala faamatala atu, e leai se alofa, aua pei ona ou fai atu, o le taimi e omai ai ana leaga maua le avanoa ia tatou, omai loa fai. Faapena ona amata atu se mea faafaigofie, faapelepele ma faafaigofie seia oo ai ina matala o aso uma lava e oo mai, e oo mai, e oo mai, pei lava o le tala na talanoa ai le Mataio 12. E uma loa ona fai le galuega a lea vaega, a omai le isi vaega, fai le latou term, ua oo le latou term e fai ai. Faapena ona fai, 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 ua malilie, e o le isi, omai le isi vaega. Fai lava seia oti. Fai lava seia faamapena ona e fai atu, ua e folafola mai ou lima. Te i aua, te asi lou matua, ia, taina, ia, malie lou finagalo, ua ua ou lagona. Ua uma fai, ua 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 ou loa lou taimi lea la. A lea e matuai vau ai ia tama ia. Fai lava le mea, fai lava le mea e uma ai. Na te i lea ua e faamavae, a le o le finagalo o le Atua lea ua e faamavae ai. Fai lava oe agaga leaga i mea. Fai lava seia, fai mai tala Tusi Paia, sau seia fasi gaoi faaumatia. Aisea? La e maua le iloa, e iloa loa e le, e iloa loa e le agaga leaga o le avanoa le, le sosoo mai e te toe foi e fai lava la seia uma. Fai lava seia uma. I le a mafuaaga foi lea lea talanoa ai, o lo o talanoa e taumafai e faamalaulau, tau faamatala atu i lenei afiafi, i le uiga o galuega nei, ina ia faamautu. Pei ona ou fai atu i le taimi na ou i ai au ia, oka oka e, e omai faatasi, galulue, faatino ma faataunuu le mea uma nei, pei lava o le pulufaga lea ua tama nei. Ae pau le se mea, pei lava o le pulufaga e te le iloa le emo atu. Ae o atu i luma, e o atu i luma, e sili atu le emo atu o le mea la e sau i o, le matautia o le saosaoa, o le sau o le Atua la e sau ai i o. Lona uiga e fua i folaga, a fetoai la i i, pei o le taavale malepe foi lea, pei o le taavale foi lea fetoai mai le pomolia, la e tu le pomolia ae ua matua ese foliga ua oo i ai. Aisea? Le matautia o le Atua lea e tau. Ia, e i ai se mea e toe faaopoopo ai? Ma ona toe faaopoopo atu ai le fuaiupu e 10. Faitau atu i le Kolose 3 ao. A ua tatou i ai foi i le faaiuga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le upu manaia lena e fai mai ai i le Kolose 3 fuaiupu 10, o se toe faamanatu ia tatou le au kerisiano, ia mai foi e le i oo atu i ai le le malamalama o Keriso. A ua outou ofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Amen. Fai mai e, ua oofu tatou i le ofu fou, tagata fou, o le ua faafouina i le poto, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Lona uiga, o nei mea uma tatou te talanoa ai, o le finagalo o le Atua, ia pei o tatou o ona o ia. O le o le tatou tamā o lena aumaia i tatou, o lona finagalo foi lea. O mea uma o ia te ia, o lea ua avatu ia te oe. Fai mai le tala a le Atua ia Isaraelu, Isaraelu, o mea ua ia te au, o outou lena. Lona uiga, o le finagalo atoa o le Atua lea ua i totonu o lana Afioga Paia, o mea e te manuia ai, ma o manuia ai, o oe lena i le afiafi lenei. A o tau faamatala atu pea le molimau ma molimau atu i le upu a le Atua, o le tau faailoaina ma faamanatu ia te oe le Kerisiano, ma i tatou uma foi e le i taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola, le matautia o le mana o le Atua, ma le puipuiga a le Atua, o le ia te oe, pe afai foi e te le i faia se filifiliga mo ia, o lou taimi lenei. O lea ua e faafofoga ma tatou faalogologo i le matautia o le Atua lea, lea na vaai i ai, lea na tilotilo ai i mata, tulou, lea na faapupula ai i latou uma ia na latou o e faia le galuega ma osofai, na latou tilotilo. Lea e molimau atu ai i lenei po ma aso uma o le tatou polokalame, e le na ona ia faamanatu, ia faailoa le malosi o le tiapolo, leai. O le tau, o le faailoa atu e sili aku la le mana o le Atua, le ua ia te oe ma le ua ia te au, tatou te mafai ai, aemaise o lona alofa tunoa lena mo oe le atalii ma le afafine, lea ua ia aumaia e malutia ai oe, malutia au mai fili ma faigata, aemaise o galuega a le Alii o le lalolagi, lea lava e faapena ona osofai ai tatou i lea aso ma lea aso. Viia le Atua. Amen. I lenei afiafi, a o tatou i ai i le tau faaiuga o le tatou polokalame. Ia, i ai le talitonuga ua agalelei atu le agaga o le Atua. Faitau mai lea foi le momoko lenei tau mataupu e 2 fuaiupu 29. Samoa e lenei afiafi, lea ua tatou taunuu mai siui o le tatou faamoemoe ma le tatou polokalame lenei aso. Aemaise lava le naunautaiga se i taumolimoli le Afioga o le Atua ma le faalauiloaina o le Malo o le Alii o lenei lalolagi, ma tau atu ia te i tatou, e mafai e le Atua ona faasaoloto, e mafai e le Atua ona poloka, e fai e le Atua ona aveese, pe afai e talitonu o tatou loto atoatoa ia te Ia ma le mana o Lona agalelei lea e tausi ai tatou. O lo o naunau i ai ma lo o faapena ona faananau i lona loto ia iloa e lana fanau lona agalofa ma lona agalelei e tausi ia te i tatou i le matautiga. Muamua le Korinito mataupu e 2 fuaiupu 29, faapena ona momoli atu ai ma faailoa i lenei po, e leai lava se isi mea. Muamua le Korinito mataupu e 2 fuaiupu 29. Le 2 Korinito, se le 2 Korinito. Aleluia. Se o le Sefanaia, Sefanaia, Sefanaia e 3 fuaiupu 17. Amen. Sefanaia e 3 fuaiupu 17 ma 19, se o 19 faamolemole. E faaiu ai lenei afiafi i le tatou mafutaga ma le tatou aiga, aemaise lou faalogologo mai. Amen. Praise God. 17 o 19. O le aso o le a faapea atu ai Ierusalema, Aua e te fefe, Siona e, aua ne i vaivai ou lima. O Ieova lou Atua, totonu ia te oe, o le malosi ia na te faaolaina, e olioli o ia ia te oe ma le fiafia, o lona alofa e le fetalai ai o ia, e olioli lava o ia ia te oe ma le ofo fiafia. Ou te faapotopotoina i latou ua faanoanoa ona o tausamiga, ua mafatia i le luma ona o ia. Faauta o ona pō ia, ou te faatigā ai ia te i latou uma o e faasauā ia te oe. Ou te faaolaina foi le ua setusetu, ou te faapotopotoina foi le ua tulia. Ou te avatu foi ia te i latou le viiga ma le igoa i nuu uma lava, sa faamaina ai au i latou. Amen. O se vaega lea o le Afioga i le Atua mai ia Sefanaia, o le uiga o le tautalaga a le Atua, toe faamanatu ia te i tatou lana upu lea. Na te toe faafoisia ia te oe pe afai tatou te taliaina le tatou talitonuga lea, o le Atua na te toe faia le mea lenei. E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua, o ia lea fai mai na te toe faafoisia, na te toe avatu ia te oe, pe afai tatou te omai faatasi o tatou loto ma lou talitonuga na i ai, faapena, e le o se igoa o se lotu po o se igoa o se tagata paia, a o le igoa o le suafa o Keriso manumalo, o ia lea faataunuuina. E le Samoa i lenei afiafi ma le tatou talitonuga ma le taele o tatou le loto o lenei po ma le agaga ina ia faataunuu ai le Atua. O lona lea mana ma lona lea matautia faaalia ina ia iloa e le tagata ma faailoa e le tagata e leai se mea e faigata i le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. E leai foi se isi na te suia. E leai foi se isi na te suia, e fai e ia. O lona nā mana ma lona nā matautia. Pei ona tau faamanatu e le tusi a le Efeso lona mataupu e 3 fuaiupu 12 1, faamatala e le aposetolo, e lē mafai e se mea, e lē mafai e se tagata i le taeao, i le afiafi lenei, talitonuga lea o le loto ma le talitonuga o le agaga, ina ia faataunuu i le Efeso mataupu e 3 fuaiupu 20 ma le 21. Amen. Praise God. Glory Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ia ia te ia o le na te mafaia ona faia o mea uma, e faasilisili lava i mea tatou te ole atu ai, ma mafaufau i ai, e tusa ma le mana o loo matoa galue i totonu ia te i tatou. Ia ia te ia le viiga i le Ekalesia ona o Keriso Iesu, i augatupulaga uma, e faavavau, faavavau lava. Amen. Le uiga lea le uiga lea tautalaga o le Afioga a le Atua ina ia ia luga o lana Ekalesia e ala ia Iesu Keriso. E le o talanoa se lotu, talanoa ia te oe le Ekalesia, oe le tagata talitonu, oe le tagata faaolaina. Ina ia faamautu ia te i tatou lena malosiaga. A o i ai le afiafi nei, tatala ae lou loto i le faamalologa o le a fai ia te oe. Tatou tutū faatasi ma manatua ia Gloria Tivalu i lenei afiafi, e le iloa po o Samoa, po o Australia, po o Niu Sila, po o fea le lalolagi lea e valaau mai ai lenei manaoga, a o le a tatou tutū i le afiafi lenei, a o le a foi le mai o lo o feagai ma oe i le po lenei, o le Iesu lea tatou te talanoa ai, o ia lea na ia tatalaina le vaivai, i le Galuega Mataupu 10 fuaiupu 38, fai mai, o ia lea na femaliuai ma faamalolo ma faasaoloto i latou na faatoilalo e Satani mai leaga uma. Lea foi la e faia i le aso lenei i le tatou talitonuga. Aleluia, praise God. Tama i le suafa o Iesu Keriso, faaee o matou lima i luga ia Gloria Tivalu i le afiafi lenei, ma matou faatoga i le pule ma le mana lea o matou talanoa i le po lenei, matou valaau i lau faasaolotoga faamalolo ae o ia, tautala mai ai lona ulu seia oo e alofi ona vae i totonu o totoga o le tino o le tagata lea, aemaise o ona afaina o lo o feagai ma ia, i le pule ma le mana o lou suafa Iesu, matou faaee matou lima i le faatuatua i le po lenei, o lo matou faatuatua lea i ai Tama, matou te faapena ona vaavaai atu o matou matau afio ae. A o matou i nei Niu Sila, o lo o i ai lou mana i lea atunuu o lo o i ai le manaoga lea. Matou te faatoga ia faapena ona pai ae i totonu e faia e oe le taotoga faaleagaga i le mana o lou suafa Iesu Keriso. E le faaleaga le mai lea totoga o lea tagata, e oo i lona malosi, e oo lava le alii i lona tino mai lona ulu, e oo ae alofi ona vae. Te valaau i lou suafa i le po lenei, ia i ai lou mana fai vavega e feliuaina le vaivai i le malosi. Ia ia suia le alii e le tino mai le tino malosi, le vevela le fiva lo matou Tama e, le siama o le faamai, i le suafa Iesu Keriso o te faatonua le siama, le faamai lo matou Tama e, o mai ma faamai lo matou Atua, o mai leaga uma, i le suafa Iesu Keriso, i ai lau faamalologa ma le ola i luga o lenei tino, faapena ona faailoa au vavega i le mana o Keriso manumalo Satani ma agaga le uga le agaga o le mai ou te tu le po lenei ma declare le mana o Iesu Keriso ua malolo le lenei tagata i lou matou faatuatua atu ia te oe e tusa i lau upu according to your word Father. Matou te tatalo ai i lo matou Atua o lau upu e mai faapena na le foi fua. Matou te talo i luga o lau upu lea, e le foi fua lau upu na faalogo ai lenei tagata i le po lenei, faamaloloina o ia i ou, i ou, i lou mana le, le gata ia te ia, a o latou uma e faaee ou lima i luga ia latou uma lenei. Aleluia. Praise God. Glory Jesus. Matou te talo o lo o i ai latou ia o lo o faapena ona maimoa mai, o lo o i ai o latou manao i le po lenei. Hallelujah. Glory Jesus. Hallelujah. Matou te tu i le afiafi nei e manatua Jackie lo matou tamā i le tatalo i le afiafi lenei. Tatalo i lona manao o lo o i ai lo matou Atua. A o se mai le Atua matou te tu le pule ma le mana i le faatuatua e faapena ona faaleaoga i luga ia Jackie. A o se manaoga o i ai faalavelave o le Alii o le lalolagi, matou te talo i le suafa o Iesu Keriso faatonu o te tautala i le pule lea. Ou te tu i le faatuatua ma tautala i le pule lea i le suafa o Iesu Keriso. Aua ne i ia aveese ou lima mai luga o le tagata lea, a ia malōlō lea tagata i lou alofa Keriso. Se manaoga o lo o ia te ia i lona aiga po o lana fanau po o le a lava le mea la e i ai le need. Lord, I pray right now, faapena ona tuuina atu o ia i ou aao alofa i le po lenei, ina ia pai ae lou mana e faapena ona i ai le feliuaina, le mana faaola, le mana fesuiai, le mana e tautala e leai se mea e tu lo matou Tama e faapena ona foi fua. Fai mai, na oo lava le taimi na e fio atu ai, fai mai te moni ma agaga leaga, e a e sau e fanoia i latou, Iesu, e faalologo mea uma i lou suafa. Matou te tautala i le po lenei, ia ola le aiga nei, ia ola foi le tagata i lou suafa Iesu. Faailoa ia te ia i le po nei ia Jackie lo matou Atua le gata ia te ia Gloria, latou uma tatalo i luga o lenei pepa o lo o i ai latou suafa. Matou tatalo taitasi i luga ia te i latou i le suafa o Iesu Keriso, matou tatalo ma faaee i le faatuatua, tatalo faapitoa mo faamalologa, tatalo i lau faamanuiaga, tatalo ia faasaoloto mai se tagata mai galuega leaga le fili, le agaga o le ita, le agaga o le faatiga, le agaga o le pologa. Haleluia! Tatalo ia faasaoloto ai latou i lou suafa Iesu Keriso i le taeao nei. Matou te valaau ia faaleavia soloia esea. Ia soloia esea le Alii e, le agaga o le faavaivai lo matou Tamai. The spirit of grief. Lord, I break it, that spirit. Satan, I command to leave it right now. Tautala ia faamutaina au galuega i luga o le aiga lenei. Le agaga o le mativa, le agaga o le le tagolima, le agaga o le taufaaleaga, le agaga o le muimui ma le agaga o le faapena ona faatupuina le tuuinanau ua mata le tuuinanau e le tino ma le faalilia vale. Matou te talo i le afiafi lenei, fa ia matua vao ia galuega nei i le mana o lou toto Iesu e faaee ai. Matou te talo ai i le afiafi lenei. Haleluia. A o e nai minute e totoe, a o e alaala mai ma e faapena ona maimoa mai, e manao e tuu ae lou loto i lenei afiafi. A o e le aumai e le Agaga o le Atua o lo o i ai nisi o lo o moomia le tatalo lenei o le faaolataga. I le muamua, i le, i le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu 78, fai mai le tala i le Tusi Paia o se oo ia Keriso, o le tagata fou ia faauta ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. O lou taliaina o Iesu, o le faaaliga lea o lou alu ese mai, ua tuua, ua e faapena ona naunau e te avea Keriso e fai ma ou alii ma ou faaola. I le po lenei, lea la a fai le tatou tatalo lea, ia e talitonu ma le faatuatua, leaga fai mai le tala a le Tusi a Pelu, ia faapena ona matua talitonu ma le faatuatua, o lea e alu atu ia te ia, ia matua e talitonu ma e faatuatua. Ae fai mai Iesu i le Mareko 9:23, fai mai, Afai ua e faatuatua, e mafaia mea uma i le faatuatua. Amen. Ia, faataitai mai upu o le talo o le a fai i le po lenei, ia e faatuatua ia. Talitonu lou loto. Hallelujah, praise God, glory Jesus. Le, le Atua e, ua ou faailoa atu o au o le tagata agasala. O lou manaomia oe, ua ou iloa o au lava o le tagata agasala. Faamolemole faamagalo mai au. Ua ou talitonu o Iesu na maliu ma toe tu mai ono toe tu mai o ia na iu oti. Faamagaloina o au agasala. Ou te faapea atu, Afio maia oe Iesu e, Ae i totonu o lou nei loto, ia e faamamaina au i lou toto paia, ou te talitonu, ou te talitonu atu o oe lava Iesu o lou Alii ma lou Faaola i lou nei tagata. Faafetai Iesu ua ou fanau fouina ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Le Atua o i ai se tasi na faia le tatalo lenei. Tatalo atu i lou agaga ia aua ne i tuuina. Taitai o ia i ou ala. Faailoa ia te ia ou magaala. Ia i ai lau faamanuiaga le Atua i le afiafi lenei. Tatalo ia e laveai atu ia te ia sena atu ou agelu ma lou alofa tunoa e faapena ona opoopo ma faapena na, na taitaiina i ou i lou manuia lo matou Tama i lenei po. I le suafa Iesu Keriso tatalo mo le laveai, tatalo mo le faamalologa, tatalo mo lau faamanuiaga. Aua lava ne i tuuaunoaina e sega atu nisi e faamalosi ia te ia. Taitai ae o ia se mafutaga o lo o i ai le, le, le agaga o lau Afio ma le ola, e faamanatu ai ia te ia le manuia ua ia taliaina lo matou Tamai. Faamanuia lenei po lo matou aiga mafuta, aemaise le Alii e paaga le Global Kingdom TV, ae o lo o faapena ona maimoa mai o latou auaiga mai o lo o tapuai mai le Atua tatalo faamanuia i luga o le paaga, faamanuia i luga o paaga o le, o le Global Kingdom, aemaise lau auauna faatonu ma le faletua ma le fanau. Tatalo ia auauna o lo o latou lagolago lenei galuega faalauteleina o le galuega ma le Malo o Keriso. Matou tatalo ia manuia lenei auaunaga lo matou Tamai. Faamanuia so matou atunuu ma latou, ia i lau faamalologa faaauau i latou sa tatalo i ai. Se tasi o lo o maua se toomaga, Iesu alofa taʻi ane i lou agalelei. Aua ne i ia i matou ae tumau le viiga i lau afio. Ia i luga ia i maua le fanau ma le auauna le Alii le manuia o oe lo matou Tama, le mafutaga ma lo matou Alii Keriso manumalo. I lou mana taitaiina i matou ma mafuta i aso uma o lo matou nei ola, nei ma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Hallelujah. Praise God. Glory Jesus. Glory Jesus. Hallelujah. Toe tatalo atu lava mo si manaoga lea faamolemole. Tatalo mo tino a o i ai a o e maimoa mai lenei afiafi. Hallelujah. Le Atua lo matou Tamai. A o i ai tino lenei luga o le screen. Faaee o matou lima i le talitonu o matou loto. Matou tautala i le luga o le tino o lenei tagata, o lenei auauna, po o lenei aiga, po o lenei uso po o le tuafafine. I le suafa o Iesu Keriso, ia soloia le mai, ia faaleaoga lo matou Atua galuega a le fili, galuega o lou faalavelave, galuega o lou fai ma faasoesa i luga ia te ia. Matou tatalo i le afiafi lenei, ia talepeina i luga ia te ia, a ia tuu ia te ia le filemu. Tatalo la foi se mea la e i lona loto naunau atu ia te oe, la e te silafia Agaga Paia. O le tatalo i lenei afiafi, ia e faafeiloai le need o lo o i ai, lona manaoga lea ia te ia ma le aiga, lona loto lea i ai ia te ia, aemaise le faatumuina ma le faaaliga o lou alofa e te faapena ona tatala i luga o lenei auauna ia tino, ia i ai lou filemu. Faamanuia ma agalelei lo matou Tamai. Tatalo i lau faamalologa, tatalo i lou mana faasaoloto, tatalo i lau faamanuiaga Iesu, i le suafa mamalu o oe lo matou Atua, e ala i lou Alo pele o le matou Alii Faaola lea, o Keriso Iesu. Faafetai ma viia oe i lenei afiafi. Glory, glory Jesus. Amene ma amene. Hallelujah, praise the Lord. Ia, faamanuia le Atua i le tatou aiga mafuta ma le tatou aiga o lo o maimoa mai. Ia ia te outou le filemu o le Atua i lenei po ona o Iesu. Amene ma amene. Ia lavea. se leo o lenei afiafi leaga o lo o i ai a tatou manaoga lea e faasolosolo mai. Ou te iloa foi e le mafai ona taofia, ae o le a tatou tutū mo le manaoga lea o le afafine ia Lusi. Ua faapena ona i ai o ia i lenei afiafi i le manaoga o lo o tuuina mai i lana i le mo le faamalologa e le mafai ona tuua i lenei po leaga o lo o i ai le manaoga. Tatou tatalo faatasi ai e ala i le matautia o le Atua lea. Haleluia! Tamā o matou i ai i lenei afiafi ona o le manaoga o lo o i ai i luga o lenei afafine. Tamā matou te le iloa o le a le koiga ma'i, a ua uma ona e faatulaga i le po lenei ma luga o lau upu lo matou Atua, fai mai e leai se ma'i e tu ia te oe. O le agaga lea o le ma'i lea na ou faamatala o lo o faapena ona faaleagaina le tagata i le po lenei, ou te faaee ou lima i luga i le faatuatua i lenei afafine, a o tu foi le Tamā ia masani ma latou o lo o tutū mai, matou tutū faatasi ma lau auauna i le afiafi lenei, ma matou tatalo i lau faamalologa i luga ia Lusi, ia faaleaoga ae lo matou Atua i le suafa o Iesu Keriso, ia talepe ese mai luga o lona tino, ia tautala i luga o lona tino faapena ona malolo, tatala ese fusi o noataga, tuusaoloto mai noanoataga lo matou Atua, noanoataga o le manua, noanoataga o le tiga, le faapena ona faalavelaveina ai le saolotoga i luga o lenei afine, i le suafa o Iesu Keriso. Ou te tatalo i le mana lea, ia faaleaoga ae lo matou Tamai, ia soloia esea e lo matou Tamai, i lou toto Keriso i le taeao, i le afiafi lenei. Matou tuuina atu faapitoa o ia i ou aao, ia faapena ona solofa i le po lenei. Faamuta i luga ia Lusi lo matou Tamai, mai ia lona tumai seia oo e alofi ona vai, totonu o lona tino lo matou Tamai, o lo o ia lagona i le po lenei. Ou te valaau i lau afio, manavaina lou mana i luga o lenei tino, avea ai o le tino manuia, tino malolo, tino ua faapena ona i ai lou, lau faauuga ma le ola mai ia te oe lo matou Tamai. Faafetai lau faamalologa ia Lusi, i le suafa Iesu Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Praise God. Glory Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, hallelujah. A i ai se isi manaoga aua le tuua, a o lo o i ai pea tatou i lenei taimi ma tatou mafuta ai, ia a leai, ia, la e i ai numera e te valaau mai ai, tatou te faapena ona faaauau ai pea le galuega o le o le tatalo, ia, ma fesoasoani atu ai foi. O le a foi se mea e te fia moomia ai se faasoa, se faamalamalamaga, ia, o lo o i ai le avanoa tatou te talatalanoa ai, telefoni, o lo o avanoa foi le telefoni a le Susuga i le Feagaiga, aemaise le tatou TV nei e te valaau mai ai. Ia, a o lenei afiafi, faamalo faafetai, faamanuia atu le Atua i mea uma lava. Ia, manuia foi le Atua i le fofoga faamalologa i luga o tatou tagata, i ona fai ai le tatalo, ona o Iesu. Amene. Le faaolataga ia tupu ma lautele. Le lafu mamoe itiiti aua le fefe. Aua ua finagalo. le.